Allah send His salat and salams upon our Prophet. ACR, local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. Watutu malia nei ulupangati o le tautianga. Watutu toa fo itu pe o le taulafonga wa wafatisisina ngalo le taiao. Ina ua taatitia ta tautau lelei. Wa mawaya tu fo Januari ma Februari ma o la tau whaingata. Alea ua tātou fo lau le nei maasina o le asa Samoa mua tōlua mati. Lua fese fulu maleiva i le aloa fo le atua. Talitonu fo iwa mai anga luenga o le fatua tua sa whianga iai ma le au whainga luenga. Ale atua e meise o le mamalo Samoa. Malo le tapua i malo fo i le whai o le whaiva. O le fo iwa amatalia le POLOKALAME le Maota Samoa vi ingo le atua lau le tio wha afonga le se lau te sima le iwa wha mo tupi ACR tu sao atu i Bankstown i sini au se talia. Me se fo i o lau MAIMOA mai lungo penga ta whailangi la YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. I o fo lofa ma whaatalo whaatuai ile au whainga luenga iau whaarupenga la wafionga le sea whaaloa mua whaapea fo ile president o le au uso whealofani ia Maria Vaumua ma le mawalunga o tau simtanga luenga o le mana yo lato whalitua le ekalesia metotisi whaamalo tapua inei aso whaamalo fo ile onasai whaatalo whaatu le anganga whaaloalo whaatalo fo isunga ito e ina le whaatonu mana yo lato whalitua le ekalesia e whakasa sunga Fafia inga mo lato whalitua le ekalesia e whakasa malo so i fua manuia malo fo ile fo la wilangi maa. Fatalo fa ile rupe fa alelo le tala le i fionga ia pate le kovio lui
patele mesel pa yo le tu ai ngasa le Ekalesia Katoliko fatalo fatu le nganga falo malo so ifua manuia malo fo i tapua ine yaso fatalo faisunga au na le atua o le Ekalesia AOG le tu palangi ma le tu Samoa mana yo la tau faltua malo lava le au na malo fo i le ngalue mo le atua tina malo lo man malo ya mawaise aso faumui fatalo fatu le nganga falo malo lava le soifua manuia au na le atua le Ekalesia aso fitu le tu palangi ma le tu Samoa fatalo fa le nganga falo Ekalesia uma lava lo ala tu alta po inga Samoa uma le atua malo lava le onsa ia to sunga mana yo to falitua malo fo ile tapua ile ne ya so pa yo le ali fatalo fa le sina sio tatou ATUNU'U le ngalo lava le fatalo fatama matua matina matua we olo fa ile fa ivo le tapua inga ile aso male aso la to tapua inga mamalo I wa manu ya I fa ivo Samoa malo tapua I fa malo fo ile tawatai ton fo itinga so ifo matua lo wa yai o tau fa moi pe mfa langolango I au le atua ma yese si fa silinga malo si mo o tau al me silin taua o le FIAFIA lava fa mai le sfo mai a FIAFIA ia fa popo atili ai lo soifua ma e mawai pe soifua malo loina fa talo fa fo ile pa yo ainga e me se fo I mamalo fa le upolunga fa le tua matausi la veloa Samoa uma we olo alala papa au sini Australia we FIAFIA vel maut Samoa VIIGA le atua mala to litio fa fonga mai so lau MAIMOA mai lunga penga ta failangi fa talo fa ile nganga fa alo malo so ifua manuia malo fo ile fo lau le ne ya so pa yo le atua fa talo fa MAIMOA mai le malo le ATUNU'U lunga penga ta failangi fia se tafo ne kilo po le maua mai el POLOKALAME nei fa talo fa tu ya te o to le nganga fa alo o fo lo fa tu fo ile pulenga le mot Samoa VIIGA le atua malo lava le fatasi mai fatai fo ilangolango mai ngalo fo fatalo fa na yo tatou ainga I Samoa o lo yai matua uso matua ngane me se fo I wo mai masani mana ainga malo on sai malo fo I le fola manuia le ne yaso me se fatalo fa falo alo au na le atua o lo tala fa uto I Samoa le tawaswino le ipuva yo le ola fia se ala la fanga o lo to ngaru lue ai mo le atua malo le on sai malo fo I le tawatai nai saufa inga nai tamama tina malo lo manu malo o sa la to mo ya sale nga su le tai au le nga luenga fola malo lava le on sai fatalo fatu tina ya pevi tautua malo lava le on sai ya te o tina ya fa pe fo ile tina ya longo tai au mulipola malo lava le on sai pe riseloto malo lava le on sai ya te o tau fale o manu sava inaya fatalo fatu le nganga fa alo fatalo fale o mamalo se tatou malo malana masiofo fionga le palemia ma le faletua malo le kapeneta fatalo fatu le nganga fa alo fatalo fale pa yo ainga malatou tama fo I malatou ainga le usonga pule mtu moi tu au malatou ainga le TAIMI le va au fonti sua ma le vai fanua fofo ma ai tulangi sa ole masale au mua ma le launiuna sailua le afio fatiu to fale ula la au na motasi ma upu ya te ole motsa fatalo fa ile nganga fa alo fatalo fa fo ile SSIG pol Samoa so fatasi laulangi atoa fionga tamaita iloia le fionga ya unasa uni sa polu pe fo isio walo ya Josie fui maono male mawalunga le SSIG Samoa male lalolangi atoa malo le onsai malo fo ile tawata ile SSIG a New South Wales fionga le presidente o lo amanu fauli o fa pe fo ile mawalunga le laulau na itamama tina matua mai se fo I pasta we o lo ngalulu ile SSIG a New South Wales fa talo fatu le nganga fa alo malo le tautua ATUNU'U malo fo ile alo lo fa ya Samoa maona ile fatalo fa le nganga o la pi malo lava so ifua o la pi la media lava number 1 lava media uma malo lava on sai malo fo I taulongolongo mai se longo puya li ino le ATUNU'U I meo tupu wa uma ona tupu ma ole atupu alo fa tele atu POLOKALAME mo Samoa VIIGA o le atua mo le lumanai yo le fo I wa amatalia le tatou maftanga nei
Ai whaatalo whaatu ia te ilato umalava o e olo whaata o to lia pe ngase o tino. Te tonu foi, whenga tā foi o tinga o tino o lo whia ngai ma o tau. Te tonu lava i le whamalolonga le atua. Wala mai a te o tau iso se a wala. Mai sen mafuta i le atua le talo ina ia maua pēr fia ma sa loto. Whaatalo whaatu ia te o tau malole on sa. A vea foi musika o LENEI POLOKALAME ia o seisi vai malu. Pa ia tu fo ia tō tā utonga ti ngai LENEI tū lao le FIAFI. Fo alo e MAIMOA mai ai tōna Maota malawa, Maota ngase. Whaatalo whaatu POLOKALAME Maota VIIGA le atua mo o tau. Me se fo i lato umalava o e olo o. Whia ngai o e olo i le whale pui. Ia i le ngalo lava o tau whaatalofa. Ia avea ia whasalanga whale malo. Tō i fuata ina i fo i le olanga whaatu atua. Ia malu ese i mea le whaale tonu. Ia ai saunia se lumana i FIAFIA mo o tau. Malo lava le onsa i alo whaatu POLOKALAME mo o tau nei aso. Sunga le usoli. Sunga i a tuila eba whai ai malfaltua i a maungamu. Whaatalo whaatu fo i la fionga i le alo sina futialo malfaltua i a anarosa. Whaamusu faleono. Le sunga i a pupu mai ma le faletua. Ia taulupe ma lo whaaftai on sa i whaaftai fo i mo whaamanianga. A whamasanga tafinga ma le faltua ia o lai tai sauvao ma lana tapua inga. Ma lo lava uso. Lo whaats fo i lo fionga a fualo peni ma le faltua ia iuni. Lisa i la lio ane saisola tui vai fale. Tanga lua ma le faltua ia lei. Semi masera nantun soi tamali i tau whao ai ono fu a mata ai sua onge lau. Lua tesa le tele whaatalo whatu. Me se fo i whetu po male mafuta mai Washingtone. Whaatalo whatu le anganga whaaloalo. Ua se fulu male 2 minute ua te ainei le i tū lai ono. Tatou TAIMI sini Australia nei. Tau au auna tau tuaina lo fita mafuta mai. Fionga tapau whaasina ia tole a foa sai a lua moa tole a foa le lua. Mai fasto tai ma vaipuna. Ia maltato insinia numero tasi a maiko tole a foa. Malo unei tangata. Ilinga noa litia sa vainaya. Mai sala ilua sa vai solo. Lufi. Fale a puna mamoa. Whaatalo whatua ili anganga whaaloalo. Nei tū lao le aso i lau fionga le tapa au whaasina. Fionga tole a foa. Ia polo fionga fo ili tuia ana ave au malanga. O ape alea iase. Tuia ana te tuia ana whaasolo atua. Lava oilo wolanga atua. Ma lo lava le soifua manuia. Ia mes fo eo. Lau fitalenga le tau lau niu. La ulo le tau lau niu. Ia. Whengatai to feo i tu. Ma lo soifua manuia le nei tu lao le. Fiafi. Ia ma lo fo ile langi manuia i lau fionga le tau sala ni nganoa. Le nganga maulunga ma le nganga whaaftai le tua. Ia leo tato mo me pele ola ma le manava. Ia whapena fo i tato. Wawa ia pelo na lofa ia so. Umai fwene ia so. O lewa whaata lofa atu fo i le pa ia maulunga lau whanunga TOFI le tua. Ia whapea fo i le pa ia le tato ATUNU'U i ona tupu moni of tu. Ma on tolo whaitawina. Ia talitonu o lea wa atoa tino wa atau sili i peo na e saunoa i tunanga lea, tunanga sili lea na tāua le tato POLOKALAME, le tato oi ai, i whapena tato mauwena nganga o le whealofani lungo le ea, i lau wharangolongo, ia mesi foi e, o whaali ni o lato ngona, ia au ngā lava le tato POLOKALAME lea, e whatalofa, le ise me le yo o ilo whatalofa, ilo whionga tausana, le muli a toile nganga FIAFIA, mo nganga whaftai, ma lo lava, a le neitu la, ia, tai tonu in nganoa, o le aso ane, o le aso le whalefani, te loa ele o se aso le tau le whalefani, au te loa la ngona tinoa, le aso ne tauna whamatala ele whalefani. Ia, maloso i fua malangi manuia e lau whionga tau sala. Ia, tau whai whamalo i le alofa maleanga leo le atua. Me siri mal tāua i o vai atu fo i suru o tino i lo lale mai fo i. Mo fonga tau safia, te lo TAIMI ma aso uma. Ia, ia le atua i lan tau singa wa e mo i lava e tātou te whelatai ia e ana le aile alofa o le atua. Ia se manu tātou te le whewa ia i ne yaso. Newa e sila mai wa whaila o mata, nau whionga tausala.
Tarusia ili mo POLOKALAME le lava le. Tau fa masani la o. Na matio ata. Alelei wai. Se ilonga matesi le fia o le tusia faalinga e luas fulmon tupo na lau pepa. O inga kowi ale umar kusia faalinga. Ai ta waso. Mela na ta wai na fai lau vai nga. E sosohani lau sila wale famtala ino al tusi. Le anga e luas fulmon tupo lau pepa al tusi. Ia e le malama pe au titilo na ilalo. Au titilo na ilalo e kilia ni nei. Au whaasanga tulo i le pitole te suma iai. Wapongisa. Mena rea. Tele loa pela be se loa mata ia pe tu pela mata wha masani ia o te me whaila o POLOKALAME. Ele se mea la pongisa i pe. E sa wai le skoi. Ia e whaftaile atua. Mea sili maltaua. Na te vai tunga ke o mea ila ma. Tu sala o mata o le ola va inga e lua. Ku sala o le mea ilo le ale mala mata. O lo sila sao. Ia o le vai mamau na ai fa sila nga ilalo. Ia o le faitau tu sila na. E lua ku sa lua ku inga ngai sa fa. O le e pasia le fai kaunga kusi. Ai le kasia pa mai ma. Okay, do penga seki se do vai mamau. Okay, anu nge moria de fo mai de nga fai o mak. O maka POLOKALAME ai la vera ka vade. Ya ngai no le o ka un moria fo mai de nga seki do vai mamau. Alo pasia do vai da man kidia. O le tula fono. Esta taula va ona ya lu lava o piki mai la mata. Na el watu le fata ita ya fai le pasia. Ion te tu le to fai e o le fa ngai ia fa la vela e o kele fo lo fia fai fe au e so ia mai lo maka ende fai nga mo mga fua ang va pena nga lu si fua nga maka le o maka ia nga kakau nga sa ro sa nga alanga mo mga fua maka nga le piki mai la vala u bainga ia melengi e le fai a kong na vai ke le fo nga ngi maka ngi po sa wailaila o mataltala al saina. Alula le tamalo a saina e whailaia la ki vosi malonga kōrua sainga oa. I Samoa, loko ka Samoa o whaiasi ngongolo sainga. Whaiasi ngongolo sainga i Samoa. Walunge laia le kamalo a sainga o e whaurulanga tangi e whailela te amalonto o lua sang fai poip fai folo le ye o famasingo fo ka ko Samoa o le ala vale mea o e kai so ko lua ai le mai manga o ye te lua te amalo fe me lo marcara sang oh me no come she no come the baby come how come ela ngai oi how come le lo vai mama la vese la ma ab ese sa o al ma taika nenga faingira o maka fa masanga o ko ke o ke le marka POLOKALAME ya le utu la merta tem fa so no meta POLOKALAME lo franga tausal ya mas ta pese umal pese le yo fa so longa tata POLOKALAME monia ya fiafi pese le mo to me se lava ila to uma o e olo ngase pe mafatia pe ngase oltino Ile fea lo fani, mia
Luasifuna male 2 minute ua te ai nei le tu lai ono. Le musika matangofia le autalavou. Ale e whakasa mai fasto tai pe ono o tau whaafonga mai ai. Whasoronga tatou pokalame nei aso. Io nai minute tali watu tatou titi sal malosi mana whasalaunga. Malana au nanga le fitalenga ia multalo. Umal pokalame il titi sal. O e mal tu la fono, pokalame fo i male fionga le loia ia le ota suatele. Tali umai le tatou motunga afa whaaleanganga saunia lava le ofisa nei. Tatou motunga afa whaaleanganga. O male motunga afa whaaleanganga ia onai talafou e pei ona tapenai na fo i ele tatou pokalame nei. Ia tatou lulu lima mfatou whai fo i pokalame na mo tatou i LENEI aso i peselea. Na tu peselea mo le toi fo i alo whaanga mo talainga i amultalo. Ia meise fo i le tatou TTCR malosi. Le pōlenga fo i al TTCR le fionga ia le au pepe. Ia whapea fo i Christu ia ma le mawalunga o le pōlenga TTCR. Peselea mo oto meise fo i lato uma lava o FIAFIA e avea le TTCR ma lato au nanga telefoni lato te whaonga ina i le aso ma le aso. Ia peselea mo oto whaatai fo i lango lango.
Musika matangofia, masi ufofonga matangofia le ekalesia e whakasa mai le vini Samoa pe ono tau whafonga mai ai. Ia taluai o le ua mafuta mai le tatou POLOKALAME, le tatou company maalosi, a le titisa, le whetalainga i le fonga mua le vai maunga, le tō whāmu li talo, a le whetalainga fo i awa e lua, talainga le hava mua, ai o le au tau matau fo i le pūlenga telefoni le titisa, a wale whaalau iloa ina o lana company sini Australia nei, ai meise o ATUNU'U I mau, whaatalo whaatu le anganga whaalo alo, le nei tū lao le AFIAFI multalo, malo lava le soifua manuia, malo fo i le onsai mai. Malo soifua manuia la fionga ele tausala, la fionga ili nganoa, ia mesi fo le fionga tapau pasina, le fionga ia to le foa, pa ia fo i tātou fisifasala lau tono sini Australia, avea fo ili nei avanoa whaau oi, pa ia lo leo whai mesua le pūlenga, ma tātou kampani o titisao, ia mātou te whātalo whātu fo ili tā whaafonga si o tātou tunu'u, pa ia lava leo whainga ruena TOFI le tua, o whātu no paunia, iso se whata whaitauranga, leo tango suino le, kuwai o leola, ia awalo tātou wāta puia ma le tua, whātalo whātu fo ili pa ia si o tātou tunu'u, ia tūna whātu e masan, pa ia lava ia inga mo lātou tamatama fo ili o lātou wainga, eu sou o mo tu tua ma lātou wainga, ai ma rā whātu, fo ili mo tu sai a sua mpekanua, o mai plan sao le tele mo ba ale lo sai lua pe fore por mo sa e a tu tro para tu o pula vale tama no tele malo te wata I la usiona el sala me pro la usiona el tapa fascina malo foi va ala fo wata tu no mai te tolu sa ul fale to tele si o tu no mal mal tapua ya lo vinga fo tu ma na fa lo no te fo Ia, marola wa le foi wa whawhila etu le whionga tau sala I nganoa. Ia whapena foi tal whai tau mai whatala fa mai foi le ia maulunga si o tātou ATUNU'U e tu e whala langi. Ia nei tu la I nganga maulunga lava, mutalo. Ia lo maua lava le ola ma le malosi mai le tua. Maloso I fua ma le langi manuia. O te talitonu o lea wa le atate le iau futa POLOKALAME masani le tātou titisao e tu sai foi tūnanga whale uraina o nisi foi o tu tāua. Awa foi le whaalonglonga, awa foi le whaafonga le maru le ATUNU'U ia mamnama le tātou company. E nei mea o tupu nei TAIMI ma nafi fi whaalonga foi le pa ia mawalunga nei ta mātua le tātou ATUNU'U nei sini Australia. Ia le aila tāu sa alo le tā POLOKALAME. Whātai to le whape lava le vai aso le ane tu nei tu nei o le tele lava wanga sa matawina sa tele ai a nisio le ofisi fasalalau a me se fo ini se tala no ai ia il tala fata yo pia ia pe o famasinonga a pe tu langa I famasinonga le tele o nisio mataupu ia sa tango fia le famasinonga ia o le tu langa la le sa ia ele ngata le fo le mataupu ile ai ina tamari ian tu lai mai fa alo o le para velave ile me voy ele na la ve ai a foi ma fa inai so fua o le também tem pusili e a fa pe foi se tasi e o le foi na ve ai le ngola na vo e o tasi na fa msonga sai foi a le vala uino le fa msonga se tasi e le na mali o foi se lita lo vo o tautu ia male whamsinonga le tātou SSIT ia whapea fōi ia le whamsinonga a le whakasa pe o tūlanga ia sa ia le nawa yaso a le tō tele lava ia o le tālonga ia o le lakapire sa le whai unga le vai aso le sa lugi e le au malosi o motaa ia le au skopa wai amata e o mai le asfareile tō le foa wa tau maua se lai la soreile pe la soreile le o la stona ia wa langi le lei la wa umai kwata longa ia wa man malo le wa mota ia se tanti tama le au skopa io kasi le va sa matawina ai o le vaiaso ai weekend o mai le fiafi pe o le wa matana ga itanga TV ia mo talonga fo ia le TOFI ia ma le super suli ma le ai lea whaatoa umanei le lotu a fiafi. E alto tele o nisi la lata I le lima e amatai lo lotu. Ai ta alo role man Samoa ma le au Australia la auto au. Ia wha tele tu la forma I nganoa le afo e.
lango wai le ya ulua ya o ya malo Australia ya Pakistan ya malo tato man tenala lela no malo le man Samoa ya pe ko se lango no FIAFIA le wo e wo sa uni las to ya ya to matematiko tawo lo tato skaiti ya pa o se TAIMI ya tato play ko ya on le tato au le wa pato to yo le lunga semi-final. Ya talo pai lo asu malo lo malanga falo alo telefo. Ya maro la valeu fa fonga fo ile fa tai fo mortali manao ya nganga ya di tatir tapo kalame yo nai me fo lava ni me lava ftoa o mai lava lo tupu na nafi lo fia fa fonga tale malo le tunu fa malo lava feta laim sa no le tu langa e la ftrenga fonga mo vai monga murtalo ya le la ta o tapo kalame ya inisio man malo tato se i tato fa la vidofo e pena masani ai partai tu le fo le wa Maota tu so lava ya so tu na ya tu tu lava tu to sfulu le wa ya to di mo ko New Zealand to di mai Australia o le si to fa ya le manu malo ai to tonga tasi le watu ai to tasi la Samoa le manu malo tu so o le no me le wa ma lunga nei o le ono tasfa o tasi o pai va fitu toluono ono tasfa o tolu o pai va fitu toluono o le numero sa mole sa top up mai na o le fitu lo fa ono lua valu o fitu lo fa ono lua valu o ai lua suta la Australia le top up mai na le la o manu malo le lua se la la Australia e tu tato se ile fa la so tato official la so taio e il numero sa mole nei sumai tonu ya mo fala se lauta la le voucher ya o tato result na ile fai un gol na vai so na ya tu malanga fa lo telefo malo lava na fa fonga foi de tato ATUNU'U ya no e foi se tasi wa manu malo me se foi tasi de Samoa ya me tau dia lava ese manu malo e wa ni manu malo ya e mo se len e le se me e fa sal la le mo se len e mo se len ni pe fa pe e faile mele le tato top up yo Samoa ya mo for se leni pe alaki ya le ta se tu langa ta fala wilo foi ka mo me credit masani e me se foi ngai tio masani fo neva yaso partai o terminei o lo fa solo per tato super seki data pandos terminei o tu langa lava ya masani o faisina le volta tu promotion la ya le foi wa o tu te lava tanga lo so tai mai pa mai for feedback for le il to te lo TAIMI ai sinto fia ma le antu to mo tato e ai me se ali solo malanga mai ma fa ngaina e il TAIMI le pa tu pu fa la nei ya me se fo ia ni sio a fo io o fa la taua ai me se fa po ponga e o maliu sa fai e al taua la le tatu super seki te da pando le e fa ia no o api ale lima suta la fa ina mo su lima ki pai ona fo ia le mato fala wiloa le all in one bundle o le tasi le fala wiloa o me le fa tu tasi lo tolu pa pai o vanga le fa ina sau fuai ya plans ya ele ngata e fa ina na mo fuai o text e au lava le lima se lau le afe ya fa pe fo ia le fa ngai ne free le YouTube ma le Facebook ya watu ai ia ma lese tato voice calls wele pena watu wele panto ela ta wale all in one panto ia mo isi vai ia lo ye fo ia le fala wilo mo tato text ia te lua ta la ia fo ia fo ia na sign up ai ia ia fo text ila so e mo fa ia na no su fai tu la ia ai me sa ia ma tu fo e fa ngai ne mo TAIMI o mo fo langa ma ai se mo fala la ia to tato tanga e mo failan fa nga ina text na le sa o tatsi o vaenga o lisi va o lo pa so per nei e o le fitu ta la le ia e mo fai ona ma wa fu ai le luas fruti kapai e fa nga ina le su lu le po e se o le ono le taiao e la le tatsi le vaenga lo tu tele nisi e fai fa nga ina e pra fa pele tele nga duenga e pra te ale su ma lua ma nga fa lo to le po ma ina no ya malo lava leo wa malama foi le tulanga e sem faiana e sau noma e fam tana ina mutalo tulanga leo le o le mea leo le afu yo le
wa te loa pei o le messenger le o tele fa nga tatou ne vai taimi le vini mai o tatou mai Samoa nei I fa pena foi video tu matou I Samoa pe on mena le wa mafuli ele ATUNU'U nei taimi fa na fa manga se te le o le tupe sefe mai tunanga le ia wa matu foi le tawala pela o le taimi le fa pe o le sa tu pus fala la so na e sa ia na nafi sa matou ina I foi ia le no I maua fiafia o maua fiafia o le no le vai le uta ia sa fa le singa fia inga le vatasana ia le o fia wai ia sungo le fia ia ona tana te o mai sa talo ia ma vai toa ia mai I fato ia ma fastouta o le taua la vanga le au I vanga tele ia ia mana o mia le update so tai o tatu ai nei fa o le messenger na pe o le fai so tai ma le tua o le taimi le nei o le wa la lata le sfulu matou ia man tu po le na fa to ate el fitu o to a fai la suma le lua e fa ngai na tatu fitu ta la le ai lua sfulu pika pai ia eta a lo sfulu ia lo no matou vile tu loina a fai la le iva le o nai tali me tatu nai lungo le messenger le ia no inga mawale lua tu la fa mtala tu ia mena tu minga nei al tau fia le na ia al tau foi la le messenger na pa fa ngale video call ia sila mai ma to mata ia o le ai a wifi o le me le o ai to mo so yesu ia o ma vai ia le mai ia me sia ia pe amana e tau foi la vanga le me sia ia se va le pa ponga ngale tu ia me sia ia nei tamai malanga mai nei ia pe sia nei na ia o me ma tani ai ia o lo to lu ni ia wa lo fo ile le malo ia va ne pa ponga ngale tu ma ka wa I pa la ia wa to e na ia lo le ma if so ta ia le foi ana ngalo a fia iso no wa le nei ale mai fulu to le po a mai lo meno mai manga ia o le mai na to ele se me fai na fai ese ko ele fai ese fia pouco te o ta costite da pando ia to ta ila silsila mai ia va ia tu malanga fa lo to da po ma lo la le fitalai tulanga le wa pe o le wa sa ne va ya so te atu o lo mafa mai le tamu fai ole ma loe fa foi ia fa fita oli le ole mai manatu e me se lava ia le tango fia foi le tu paoli ia tu masmaso foi e ona fa ina foi ia le tinama fa na witi ia ole tu langa la no fasili ona o le avo mai tau pe mai tau pe tele te meta to fa so ai e nga ia lo ftalenga ma nga ila vai tato satellite fingale mamau tu ai nu ile o to tato telefone mere le mafuaina o toi fasili atu le le ama nama masalo pe la tu tatu telefoni ngaka la ko ka ko messenger e alu lava wa fa nga lava tatu kai po le tatu titi sa le tuna fasili twai ia le ta o ta fa solonga inisi me tonu o me ia le fa la ulo mai tatu le se atu le staff city ia ole tasiana vai mantua o le lava matatu telefoni vai le telefoni so se vai o Samoa tinei ai pe ole ta ole na foi ana so ta e fa tatu video call o le video call na ia ona ole titino mai ai pe ole ta ole so se taimi so se taimi ole taimi le nei ole to tele o tangata fa nga ina telefoni ele ngata email ai miste foi niso wa na foi tala no wa tele to ina apps wa ne pa ponga le tu te lo foi wa tau silfia ta to ina Australia o so mato uchigia fa nga le va ne o le kukotio si foi o le Skype o le Viber ma le va na ia o to telefone tanga le fa nga ina Facebook live Facebook live le pe once pu ele ia mata me tangata lai fafo te nyane lai vai te e la le ta ole na ole ye ta tu te de panto wa ole te me faiona pu e sauninga e pe se fa fitai ele mo mori tangata le
e nei wal power me ia tau ia lava na maa lava na credit ai ranga te da pando ia ona no follow le pito iluma ia por pito tua ma le telefone ia ona pu e lo le sa dinga to e o mai to atele al se tatou ia ina le ile malanga mai ia ale pu e to tanga le ile pia le no fo to no fa ma le gan fa lo Maro lava, le la tase atu le sia o le mea lea mai tau atu e lunga tatou Facebook ia na o tele lava o fusuanga me ia o tele na on mai tele o ten wa pu e ia me se mai lunga e mata atu ai ma le mamano le ATUNU'U ia e te taitonu ia na o fuita mo e de turanga fina le wa mata funa i loa fai le turanga lea sa bise mea ia le wata o tu ta fasolonga ka GPS ma turanga whapena i tatou ta vale Patai tatou GPS o whangasolo pele timi nei o le vai aso lena o atu nei les whareili ia sa matu talo noai po i manisio company o le umna mian papina o le tatou wainga lea o na le tau o le tatou system lea e whai whapita vale e mantua fo ilanga o matu e watu wad sim card ia o le manei ala a whape wal o to telo isi whalta vale e te me tu o i tonu ia sim card ia ele te vo lai le anga le device ia ai foi fa pe instala ia se o ngai fa le ko le sim card nei ko o device ale mane la o le system la titisa wa ma ko fo ile ma to e va ia e lo fo ia la le malos o fele me anga ia tava ia fa ia na maua o le tilo ia le vai aso to na ia tu mo tanga fo ia ma sani GPS ai alu lunga so ia pe o kuko earth e tilo vanga le na ai tango e te tilo e feina i lo ma ia to satellite ma mela tu al tau o ma system le ia el faiana i lo tonu po le manino ma a mese foi me ia o tulanga fale vai te lo ai tulanga fale vane pa po le tu ia o le wa tilo isi atana ia o la e va ia to i ngole ata va ni foi pa fonga o la tu mai al fale o le ai al temi o fale o le ai na wa le o to ia il temi nei ia pela ta mai na ia na le lo a fo yo ia ai lo le na le ia piola le real time o le tau o ta o nanga titisa ia ma wa ki le ia po fer me de anga ila ta va le tau o le va tau o lo wa ngai mai pe ia company o le lo le po firme o le wanga i el ta vale i te mile was final wenga e o le me a fo la tu ta va o le si venta o le na maua e la to official li poti da va pe tu ta vale ai o le ia e lo le tu ala tu le me ta si ala le se va nga o ta una sefel principio e pe ta o le na ta ona mate ku na FIAFIA la company ala nga mo ta tu ia individuals and this is that lo malanga me Australia ia a maua lo ta vale fo tu lo ia ta GPS ia e lo le po firme o anga ia lo ta vale se fe lo pensin ia a me se foi po fe ia le va no anga ia po anga i tonu e le falsa a me se va anga na fata wina ia po fe au foi la ina ai lo le umai fo le asu ta mi le fa tonu po no sa mai malanga fa lo ma lo lava me si le alu i luma le whaamamanga tūlanga lea, e tāua tele tūlanga lea, se o fasili atua amul talo, o le tūlanga lea wai nei e pelea na e saunoa mai whetalai fo i tūlanga lea mo le whal Samoa, e lo atua alfa Samoa, o whai mea nā tātou fina le peo mātou nei po whial vai pa ngoa e lo le ale le afu le ngoa le awala, wan mele na malanga tuai, no taro no malanga le tau ai no vai atu ai te tonu finga le o kam fai me lava le map le ka vale le sa walu ai e ka fa singa mai po fer vai pangore o fai ngi menga ka ko po la lava e fai lava ngale main road lava ia o le terminei le i mantua on mantua fo ilanga te ona apti pa le ma le fasinonga fo le LTA ale mo vai lu tatou mo vai lu o tatou system there ia ingoa o wala le mele ia wala le foi le ia me sale te le o fale ma vai fu o le sa satellite a te ana o foi ai alu ku earth ma isi vanga e te lo inale e te lo ilalo po fele e
tau sanga la ngata ile image le no winga pu el satili ia na itilo no del fane ia fa ia fa fa ta inga fa ia na fa peo o tala fa ta io pia e fa ia na pu e mai la ta na ilunga ole system na ola ini si fale mo ia building so ia te ia ai o terminate o la wa ave lalo pela le ta wa le ole tatu anga le e maua uma ilunga tatu system da o fia ia va no Samoa te anga ia le no ritala i no ia awala o fia me awala e a fa pe io e te fia lo le mele na ia do ta va ia e pe ana ilo e o disu ia me ni te wa a fa pe le wa ru ne mo mo ni se tanga to lo wa a le o lo GPS e ma fai ana e to fo i me fani ma pesole o le no vai tele e me sa no vai tele mga ala pa isi ma no e tele lo ale le po pe ia e sa lo ai lungo la system e lock in lo lungo internet pa pe se o la ku ai ele me fo le journey report no winga po fe le a wala na fe wa ele ka ma de na po e ma fai na ta o mai lunga ina o la ka ma le nga lu watu ai e le a fo ia pakai inga se farisa ya no foi ta wa se fare ai na mas sin na na wa ku farisa le muri vai fa ta inga al wa ku muri vai a fele ti onga le ai oi ala fu fa sol usa ma wa mala i lunga GPS le me ton wale nga ye le ka vale nga po pero kasi le me ta wa fo le me fa na fa nga ina ola wa fa ku nga fa fo isi afta vale ka mai ta vale taxi o iva ke mo wai po fele me nga alu e wai ke saule turn in volele yo wa matul to tilo na ya tavele ni e tuli ya la kokupe pa pe ya fa se laule vai aso ai le aso ni ko ai saule tavale foi mai ya o ya malie ya la usunga ona ya ale kolu su karanga ko kupe wa mangpale ya ni sinke ai ke wa kango su e ku lunga la system GPS o le ka milo mai mut fa wala taxi sao mai le fang are ko tu longo ina ya ile mele tu ya o winga wa sa o lo le upu fo ia va ne fa funga wa ai le alta vale el piso ai el ka te o para le ia ka foi nga ai kasi de tava de ia tai tasin masina ia fa tai la mo fa manga de tu langa de fisit fa do twai ia le fa ina le te do le la ta se tu do la mistala le tato TV pa tai tato Sky TV ia o aso ia o la kapi ia piano fa foi o ai la FIAFIA la sfodai o so TAIMI atangata e o istangata wa vile mai le pole o las fo o le lopo ina mo la no me ai vile mai le iva le po fa mo de mai pe mo fa fa ola la ko TV wa o TV vo la de no fa ola ya ai wa ngalo na TikTok ya pero va ga umma ya ko fa umma le po ina e fa ola bala wo sa le ka pi lungole o TV ai me se aka ko i pas ya pagai ai no i tua e fa kwa se ke ku TV o ka o TV teni o no le te ta longa ya le la pe mo fa ko le fo wa lu mal te to fitu ya o le temi ne ma kwa fa ta wa ina TV e se me ne alto telefone tangata o na me fa pina ta Sky TV la va ia o le tu langa ma o lunga le ai o le tele ta ta longa ya me se foi news ma me lo tu pu fafo ia o le taua fo i news le wa te milen tau sau nei le afa le tau wa fa inai ma nga i talo sai por pola ia pe le na timu ai ma tau la mtanga le ia so tu na ar ma me la i lungo o news ia wa ele ti vena numeritas e ma wa i news o Pacifica ia me se wa i news a New Zealand pa Australia ia o le fa yo na iloa ele tu langa o lo ia ta tu talo tau ia pio vaenga ia mane paalo pio taualia ai mesa na ina ia ma yuta ia ma ila tou ia ma sa vai ia e ma mo tato local TV station o fautuanga e o tato a pa ia se o tato tunu a fa ia le te fa rongo mai ai na malanga me sa moile manino ia tato TV
I TV station che nei tai mai le te sa se mato watu e fai le se reima il sira ai ia fa pipi lo le lau TV ia le ale ola i TV na i lole o la kapi o mai nei e passa ne mata stadia e foi mau ia tatou nei malanga falo alo tu da fo Whaftai lava mo le whamanga me se foi leanga le foi leo whafonga tu la tunu whanongo tu lava tātou via e whaleo le leilau TV ia po le lei foi le ngefu ia vili sao mai a le ftalenga ia mutalo i Samoa me sa tātou ia tu ne mamoli TV ave wao ne temi mutalo o le moto ato tele le tunu tapua inanga o tama whanau le tunu o lo taalo matalia foi aso ia pe sa fōringa nao apia lava e ela kapi temi nei I waru sa vai manono a polima so se tu le tunu wa yai umatama ta alo le lei mai tu e fao Samoa no ngovinga la fia tapo I umale nu la to tama fana ia le ngana tato titisa ia atu langa fo tato afa ia ngana neva yaso vil martau sala sa tatalo fo ia one ersia fa manu tau sala nan Maota o nan mata mo fia o momofo ia tatalo ia tau sala ia one yesa fa ia au fai atu tau sala ia vai o tau sala o leo ma fai le sanga di masa mo ma fa e mai ai tau sala uma ia e le o lopo le taimi a e mai wo ma sangi feraiga ia tu langa na e inisi mea o lo totoeta 5 minute mutalo inisi mea fa la lo mai me se no fanga lo ia o tato nanga ia tu atu nei 5 minute te fa taito la fois o le tātou foi official nai paleolo na mātou toi whapna tupea ATUNU'U loi paleolo le tātou arrival ia ona ngā ilole le tūtau mutau na ia le tātou official nai ia le potu e marulu ia mawhai o nā ngā I tonu ia ma whai e lau SIM card man tuai free tātou SIM card free SIM card pa uli mea ia titala lau telefoni ia unlock the lane network ne ATUNU'U mai nei paingo fina tu o SIM card ton ia avatu lo sa credit ia ngai mai lo le lo ai ngai le ale le ono sai po sina 5 minute anga e ton ia e ATUNU'U I si vai ai foi di fasili o ina ma o mai fasili fa pe fo esa mara telefoni e FIAFI e mana ia lo tala no ai wai o lisi me taua ia manino tatu tunu ele te vole o tatu ia e update ia apps o le tele o vaenga nei tono le telefoni. Man tuala le te malanga mai Australia. Ia, o lea pape o ne wa fai tula. Ia, pe wa o vātu le papo le 5. Ia, e le ito e updatinga le telefoni. O le te mila le to te lo tangata. E watu lor SIM card le ita peina. Nana tu watu o le tātou top up. Ia, vifo le teira pando. E to siaki ifo afape pia o tabla ititi la o teira pando. E ise me o whare tonu. Ai le tau tama I tai po ali ina. E whai an pasi no whao. E whai na tape lato. Se e toi fo i atu Australia. Ia to e. Iai, a o tātou teira pando le iai. Malanga whalo alo. A po le a te me update ai. Ia e lava tātou teira mo tātou. Pena al pau I o vaenga na toi whalau I loa. A whai e tonu mai Samoa. A enu sili. E whai ngō fia. O mi tasi do tonu. Ma vili me pa esa numero titi sao. E a na siri le mo niso vaenga ava novo tātou official plaza e a whaleolo a me se vai tele pa solo lava isi vaenga e whai ana mawai ni stali mo tātou maranga whalo alo tora fōa mani nganoa alo whaptai tele mo talo ia o leo ia I tā 5 minute ia whamawai mai ia I fō I tātou ATUNU'U ia mai se lava fō I lātou o e FIAFIA lango ina tātou POLOKALAME o titi sal mo talo pe a whai wa le se si me to fia sau no iai Whaftai, manatu foi ATUNU'U si ui, whai alo palama o tātou TAIMI, mātou se tu nai hoi, ala ngang FIAFIA mlanga whaftai, whai hoi lo leo, whai musu al pulenga, ma tātou kompania titi sao, mo le atu langa whaftai tele, lava le whai o tātou ATUNU'U. Ea, tu sai foi, ma le lango sua I tātou POLOKALAME, manitua, back to school promotion, top up, lua suta alape, sili atu, ia nanga valo le tātou sei, e se fulu foi, e se I le whai umole, ne vai aso, ane nei teimo le FIAFI, ia mo le te foi a lo faanga ia e la ufionga e tapa o kasina la ufionga le foa ia ma o pea o manatu ai mesel to family tu ai te ngai ta to pispa tala lau o fo so fu manuia le ufionga le tau sala le fonga nganoa ia mesel tau to ina so ta tu
ia pai atu pele malosi le ngatelitino ia sili le nganga ia se lango sua tatu ngaruenga ia le nei teimi ia matou te aswasu vai maru puenga ala se au nanga tatu kompani ia teimi le ato ai atu le liu va kasi ai foi atu le no fa ato ele tua tala tu le malanga pa lo to le fomo inga no manu le tele fai un tiute ia o le nei vai aso malanga pa lo alo fa tele multalo ia wa selingolingo lava lo si ufonga fa longo atu fo yo le malo le atunu o lo ala papa ai sini nei ma lo fa tai de tautu atunu fa tai le au ona mo le atunu i so se tomai o lo ua fa tomai nai fo i la ftala ngai le atua ta tonu le faingo fie fo i nga luenga o lo lua fenga yai la lava fo il time o valua po na o mia ai fa le le o tatu o nanga ye vala awa tu lava i la ftala nga o lo mtafa yo i tonu lea o le insinia ino tato telefoni ia matato ta leina feso tai mamao ye tono le atunu ia mai se fo yo atunu e mamao ia mato te talo fo ile atua ina ia maua pe le poto male malosi fo ina ila uftalenga ia wala vala tauto ina o le atunu e pe ona o fo so ifua male ola nei vai tau ia au na ile atunu le malosi o lo wai tonu fo yo le kalesia ia maua pe le malosi tino poto mal mafau mai le atua ia e fatale nina i pe la uftalenga multalo tonu fo tilo fo il mana ia fo yo se to au talavo ia sanga fa tale nina pe ma ia sanga fa totongo pe le atua se ufonga matango fie la uftalenga mal tausi mai se ma walunga la talavo ia wal tautua ina le atua tautua fo ile ATUNU'U ia e mai se o tu risi fe malanga ai mori at fo ia lo fa angal POLOKALAME mo le tato ofisa le fulenga titisa ia manuia fo inga luenga o vaiaso lo a matanei a mo nei TAIMI fa soifua ia la uftalenga montano soifua ua tato nu nei le tu lai fitu na to fa fonga mai tato POLOKALAME mal titisa pe ona fa la wiloina ia ole au ngalava nei POLOKALAME ia walava nei to fa nefu la taunu atu i Samoa taunu atu lo le tu tau matau va ai le ofisa telefoni titisa la no momo ia nai te su ia mafailoa ia ni umete ala i Samoa ia ona ngai oi lava leo na ia li matamaitai fa le ia la ona mo le fo fa tai ia isi Samoa lava lea wa manu malo fo ia wa ave fo ia tonga ma isi fo ia tato atumotu ia le fa malo ia ai fa tai o le lava vea mai ia tato tasi matinoa manatua ia e te top up lava poleale luas fulu nga ilunga a fa ia saulo sua farisei ia ona mawale o le lua se lauta la ia maua fo ia Samoa i nei tangata lai Samoa ia le se lauta la credit ia mana ia tele lea fo ia whamanianga lea tātou te sapi ai nei vai taimi ia pe alaki ia e mautino fo i Samoa ia le mua umani ma awai mai e tala ia alpese la leo la atai na atu to vai fo i tātou POLOKALAME maltitisar mo le atuai fo i alofa angal fitalenga ia molitalo ia whapea fo i le onanga titisar malpulenga titisar ia mai lātou o e FIAFIA nei au onanga. Pese lea Maota.
ua te ai nei le tu la e fitu na to whawhoi i si ufafonga matangofia o le ekalesia e whakasa mai funga le i Samoa pe ono o tau whaafonga mai ai o la tau si ufonga. Ai le ua tu lai mai le o le wailunga le laina le tatou POLOKALAME o oe ma le tu la fono. O le POLOKALAME o lo saunia le sunga ia le ota suatele tu fele. O le afionga i le sao. Le whaasala uta o le ainga sa tu i mafono. A o le afionga i le tapa au o le ala taua. Ia po le tapa au fo ia le mali e toa. A le mali e toa taula papa. O le lo ia. O la na afionga fo i sa i le palemene o le malo o Samoa. Sa ia tau tua i na i le atunu uri se fulu tau sanga taluai. A o fai o ia ma fai pulo o lo nei tu malo sa fata. Ai o le fata mafo i o le SSIG. Le sisunga ia le ota suatele tu fele. Fata alo fatu le anganga fa alo alo. Ma lo le soifua manuia le nei tu lao le afiafi le ota. So lo fata lo fai la o fionga la o fionga puntual ia po la o fionga foi il sausala o tatou POLOKALAME. Fata lo fat foi le fionga ia il tapa fascina ia tole fo. Ia po le tuia ana al malang. Ia fata lo fat foi fionga ia safano ia le matua ia fapea ia malo le arataua tu sai male patinuino o tatou POLOKALAME ma lo lava le sulfo ia fatalo fat foi pa ia mamaluma se mesi foi ia on pa ia le tuolo talfa auto i tono Australia tele fatalo fatu pa ia mal ma lo lava le sulfo malangi ma ia ma lo for sulfo malangi manvia o le talitonu lea ua whaatalo whatu tausala i le au whionga i le sao. Ia whapena whena i whaatalo whamai i le mamaru le ATUNU'U a mesi whaida au whaafonga masani o le tatou le tio le 2PACR 100.9. Ia mesi whaida tatou YouTube channel Jennifer Foundation. Na inua nai fasili ia ua natu aona fasini nia fwoi lau sunga le lilo ia. I le tūnanga lea wa nei le ua vavao ni le ATUNU'U ia le morianga lea o le sunga ia king whai popo. Ia mesi whoi le susunga ia talapaunga. Ao lea e moli mau le toa tele ma tustusinga. O lo i ai fo i isi o lo sori tulafono i alimaro. Ia a lea o le molia ina. A lea o molia ia na nei uso e atu ia mato ni Ausitalia. Ia talapauna. Lea o molia nei a uso nei atu i Australia. Ia a le tele tustusinga ia ngai na isi. O lea tulafono nei iai. O lea se tulanga iai tulanga lea i lau sunga le dilo ia. Ia. Faftai mo fafsili le fionga tole foa o le morianga sostangata tu sai matula fono si le fifo era o fionga fa per mo malo le tuno lo fa fon mai o le malo lava pulea ia vaen o leo ia o le malo foi tongia ia e le fionga li lo isili ia mal vaen ia lo moria tangata pena foi le patinuino tatula fono o vaen ala ia al vaen o malo ia pole il semineo lo tatai le fionga ia tulepa ia pol vaen a pati pole tu fai o le chapipi a faila lo ia fale tonu po ni failonga tangata il modiango o tangata le famaon modiango tangata o lo sortula fono ia casi el fiel fue el vaen el malo ya la torturanga tal tao el temi tal mele tu wan pawale el temi tal ile tu ola na fainga palota pero nai failo ile nulla tu te fainga de manuia fainga malo lo ya faila le kiale fainga malo le amo tono alaelo failava ma ilumo o fongo le tunu e tal lava la to e il timo fainga palote peona e nele no palotele tunu ile isuile o pasale anga numelua o naio lo ele no e bea fa penal faingo o fise ke ino o tu lango pao o tangata tono o
se malo e fua ngai i le au nanga o lo avatu le malo pe whamaoni pe le whamaoni pe tele ni whaitu'au pe tele ni tūlanga whailonga tangata o tūla whona ia i le tauna whailonga tangata se whainga malo e tau au na whatino tutu le malo pe awa i atoro soli tangata tūla whono a whailonga tangata loa ia e whapenao na loa il malo te mi palota ili tali mai foi ata ngato le tunu pe foi o tangata fisa ili malo ai le pala ai o tono sa ili malo ia fai malo a mi tono mo tangata ia ona tali la ir o palota o nala me ha fai o se malo ili fai me fa la tua ia palota a vesi o le fa to fa sa man la to tangata yo atu lango la kupati e pena pauna temi fai lo atu ele atunu i fai nga malo le o talia la to fai nga fa la tua ma e te tau na fai le tu la fono pe fa malo si tu la fon fa malo si male amutonu ai le o fa malo si e kia isi me pe va eto la de ai ia fai si me pa vai atu la vena tangata ia na pauna se teita vai e tu sai martula fono lo fionga tore fo ia fa pe fo fa fonga le tulu tu sai martatu tu la fono a tu la fono ia ele tau na e ni fai fa la tua ele tau na e ni fai fa tu au e tau au fa malo si one fa pe o lo ainga I o lo pandil melea ia ai fai sauli fango o tula fono nei ia fa pe na tangiela mi tonu fa sinongo o fango pupuingo fa vai ia wa o pawana o le tula fono e le mo fai ona solia ese o le fa vai ia la fa me fa vai o le fa lunga tangata la foi ia right o tangata la o mtua fa maonia e fa vai aone ese me fa sa il malo fa ti fa no o ai o tangata ele ia foi e talai e foi la ia awai ni fa la tonga pa fai e firma nao awai atuai fa la tonga ia e fole ia ne tonga i la fonga pa fa peo la to ele only company ia po a fa la to on fa la tonga fa lotu po fa la tonga lesu tupe ia on ele fa on tongi se la fonga sa lo la to fa tino la to me la to ta fa yo e peo na favela to fa la tonga ia o staria tuna tu se mo facile o fonga to le foa ia ai me se fa fonga le tunu ma lo fa tai la o fionga le lo ia le o tasuatele ia taluai o paunga o si tama matou le mai Brisbane o tala paunga nai tau fie inai leo fo ia le fatasiai o paunga la o lona molianga tau fiai o le seseo le fatumuina o lana pepa le itatono o malai vaalele au le iulu fafo mal malai vaalele ia o le ala FIAFI ngia ila o fionga loia o le o tato POLOKALAME ia o e maltu la fono tal tonu fo i le lau fa malamalama mainga ia le ua malamalama atu ai fo i le aunga ia a me se fo i o le ngalulua i tu la fono ia pe o tūlanga nā la ia istama o paunga. Ia o le tōrua vai asa o paunga tanu na ewa lau fau mālua Samoa ia ai po ina i loa i leo matau fia i loa o na aisa se fesidi se tasi istama o paunga pea ia ai le e tō tele ia tangata al palemene o le laki mai i le fesidi lava leo le ai o mai mau atu. Ia whakatai ele é fai on fala vina e se malo po se sia tangata le
AFIAFI o le ATUNU'U o mena o leo lo currency po lo whaamaonia mai lato salotonga na aia sauloto na o lo pui el whawai o Samoa i lea i eturanga e tusai o tinengalo tangata e AFIAFI ai le vao malo ia po tono le ATUNU'U i le mawhai o na whaalawalavina e so si malo po sa tangata ai wa o lalo iai tu la fono pui ai o lo pui e lalo whawai o Samoa i o whawai o Supreme Law of the Land e le se lunga o whawai o le ATUNU'U o lalo o tangata la mo le ATUNU'U ma whainga malo o lo iai e whapena foi so stofino tono malo o lo whailu i whawai e tauna i lalo mo le ATUNU'U i lalo mo le whawai e le te tauna i eisisi i lunga e whawai o tangata fia i lunga e whawai au ngoma se aia ia e modia a tūlanga la leo lo ia le mtaupu ia o whainga ia pio na modi ai ia o whainga sa whaifafo le ATUNU'U e le ngi whainga sa whai tono Samoa ia o mela o whainga masani e tau au na modi e tono o le ATUNU'U o lo whatino e se sortu la fono ta whai e avea na whainga o lo sa whai se tangata i tono Australia o se tu la fono Australia fasa a whai le se tu la fono Australia i le mu whai na modi e tangata a whai foi la e whapeo ni whainga whateo lisi ia e le eile la e taulot tangata ia e poleale whainga e whaale tua i tangata o whainga malo le lato ke i se whainga o le fifia iai e iai e tangata ia ai si le fia tangata o lo sunu mo meo fua whainga malo e whaelo tua le lato ke se whainga le whainga malo e o tangata o le ATUNU'U sunu fua ia po le whaalio ni tūlanga whaaloalo i pia tale le vi o fuo se malo e le tūlunga e nofo la pe o whainga tangata uri tono Amerika a whai foi e o man malo i pina olo foi o Olimpika ia i le tutu sa lungo tang o le vi o fuo al malo e whai lore la tu te i ni whainga le manuia whainga malo Amerika i tole lungo la tu limam pe foringa e lai el mela te e whainga malo o no la tal fua Amerika ia la lunga limo kauri o la ke whainga malo Amerika o la whainga kauri i whapinga fui ia kako na fui ia kako ia whaile ke i whainga malo o loo whale kongwai la kolangona ia a se whainga e whailo ai la koke ia a whaio kongino le unupua ia o la konga ia o wale whailo mai la koke ia a whaila e so e aku i o Australia o sol kura fongo i lalo le ar kura fongo i kongino sol pua ia o morila e kusai merkura fongo morila i Australia e le se kura fongo sol kura fongo pa kongino pua pa ye se casi o malo lo que ia longa kau morila le wa morila se makoso ngai i kunsalangi le wa fa fonga fole malu le tunu le ai o la te le lava le o pule ia o tono tu la fono tatou e le o sa vali lava fa pe ia sa vali neta mai bea ai le ai le o sa vali an malo tatou tu la fono mo tatou fa vai ia la se atu lisi tu langa le manu le mo lisi ta 5 minute se tu langa le fa se tu langa le fa vai le tele tu langa le mai tau pe a o le wa min staff o leo ia le sunga le li parmbia ia le to tele lava ia i lana tuka peneta la ia i toa tele tu titi lava a HRPP uma
ala vai to ave o me tu finga e lua pe todo fo i si vai temi se i to tonu fa vai se me fa pena pe pule lava le HPP ya ole finga turanga masania e me fa pe ya pule ale le sengato lo vai el malo polo pule el cabinet ya mal fai ungo la tu fai unga fa cabinet pole fa punga fole fa Samoa o le saka ya por fai unga cabinet ya ngala lo pai kurang o me fa pena pero fa pupu se marca o lo kanga o fa pupu sunga kayo malo le e fai no cura fongo o fai ai meio fa kama a vole fai in cura fongo e pasia mai i panmenge ya o fa pupu nga pasia e kapesa se cura fongo manga o fai a foi fa pupu nga kanga ya pasia o pe o se fai pule o le mga ia le pasia mai i panmenge ia o nga fai nga ko nga tapinesa ia i fai unga maroka loka ia o kulanga o me fa penga ia ili kusai ma fai nga maro ni vai kau kawanga ia se kura fongo o soli kaka e fa penga nga ia ele ia malo arrest type po e fa pau kaka ale esse cura fongo ia ele se bela po fa pau kai fo kaka io la sa o kusa mal fa vai e pero o se alia kunga ile o fa facili o fonga telefone fa pe foi fonga te sala ne wa la umale fonga anga le tulu ya leo ta la le umerta POLOKALAME tu nanga le vai e oso la verto ina le sunga palmi ale oso le mistao leo oso mistao tupe o mea na lua le te mai taua uma tupe leo tupe ya o mea la vana lo pangatia to te leo le ATUNU'U pe nei temi ya a lo fisi muli lava le tele ya te lo fisi ya sa manatu ya o fisi tupe o le wa molia le malo sai ai le fionga ya tu pu tamsese ele SSAG le ase semnatu ya lo sunga le lo ia tu sa foi tu langa sa e awai tono le parlemene e a mese foi le o ia le tu finga o lo ia nei temi la so sile le tu langa po se tu langa tal fengai mole tal tonu ia se tal fa sorpito molia se tai fa per po se o tra malo e fa time fa sili leo pronto le forma tuare fio le fiong le mar po le fiong kamai e te potom sesi e so se ya fa pe foi le fiong ya tu le fano kamai o o miele tu fino le malo longa pa fa pe so polo fam kalanga ai so se mea so se tangia se si avitono o funzionare poi o se mata upu e leva ia tu lo ia e te tau o leva vai sa fia se tanga tanga e fia il pasio tu la fona misla tu la fono leo lo fa pele se ci sa pasia ele fionga ya tupua ele sainio tu la fono no wa pasi mai el fono fai tu la fono leo pupuno o ele falanglu ya la fa pe ya foi o lo ia al vaengo o le SSAG ya analisa mia ele fionga le malo ya mataulia ele se beora esa nia le malo pa fai fautuina ele malo então sem o miana e masanya vatulotu la fono ya maile fautua ale malo ileao malo ya famomole kakura fono le ya sem merka kura fono ya
Pero le fauquanga ave lo yesili ya male kai el malo ile el malo sai ai le fionga ya tupua a fapela na ave se fautuanga la peo la su aire ele SSG el malo ile la tu feo stula fono sol savai ya wale sol savai ile vai folio tato vai o tasi o lua el bela ya la e vai o vai e fai le lua vai tolu sai le lua vai tolu e ave tangata e fai meta o referendum e pasi ai ta fai ya fia ele falangano ya leo le vel vaenga o ave el vaenga ile al malo sen no mal o turanga lana ai o vai ai yelo rio le SSG tauna fia mata te meu matula tu matau bu la matula ko kangi fa pe male ifamstong ya area ngako kangi lele o afio makakalenga taunga ka u kongo o se karusanga kaunga falia kaunga salel maro lesol samai solir va kasi o luo samai ya inga puya ko ai la karusanga ave uma ayo kuranga lawa ave refio ya una ya kakauma kakau le afir pasingo kurafongo le lesol samai tonga ave mo ya oni ese mesi o el famstong o le misia o korbele ayo kulanga nga fufuanga nga aloia sa baba ai email ole karusanga lea ave famstong ai o le ko karusanga mail famstong vai ko mele misili le mele le pasingo kurafongo ele fapea ele kawa ye fu malao malo para pe ko magao pa fia ko ya ka nga fia el pasingo kurafongo ya ayo kurango me fa pena se va en falo ya ai se fel la ko karsanga oni faria nga en el famsingo e veo ala va kwala ele ya al malo fa pe strike out falia nga i nga le kausang ya o o afio maka ka ka afia ya kurang o be fa penga o ye si pa ina falo ya va en le SSG ya o strike out la kausang ya malo la ya pero kurang o be fa penga i se fel la ko kausang o fali o si kalia kuna le han falo si facile la opción a tole fo fa preforia opción a causala ya ayu ya ne ya fa maru lua tu la tinu fa fonga fa upunga o pa la ko fa fonga ya fa maru la fo lu le anga a pa wale nga y mam le tunu mam la fa facile tole fo y ya la nga lo fa fonga ia malu le tunu te po tele fam kala son tu atu lungo tato proclama wale fa fonga Samoa ia malu tu mai le tunu ia man falo lama si so fumo ia manuia fa fonga Samoa para o fiong fa pele fiong sala ia te fase fu pa fa o tato program fa tai lava le ngang maurunga lava ia molia tu foile fa tai tele fa ia masui le tato proclame nei a mese foile au fa fonga le ATUNU'U i tu e fale ne ke lope ia molia tu foile fa malo mal fa tai tele lava ia TAIMI mese lava le tu level po Samoa to mo fai me lava se fa noa e fa penanta fa so e lunga ia le fa so fa to ina ia le fa so fa tamama tutua ia ona tato POLOKALAME to tele lava tamama tua ia fa marulu funa fasili ona sa fenga tafu ina fer ne fasili langa mato te fa rolo tele le malu malo ia mese fo ia le sa ve malu malo ia de fenga ia tu ia tua tupua e mato te ai lava na fasili ato le mala mala FIAFIA fo le loto ma tapua ia le fa misnonga
a le nganga maulunga le tso tele fa tai tele fa moni le tua ia te oe foi pen malosi a mese le mafau lo fe ngai e pe mga venga fa malo e mese finga venga fa lo ia fa pe foi le masio foi asua ia maltato ai nga Samoa ne tu la ia fa sui fuatuia tatu to foi vai aso le pe a tu sai mal finga lo le tua so i foi ia leota wa afatonu ne aftai le fionga te pa fascina le fionga to le fo ia po le tu ia ana al malanga tai love mata ngofia tatu proklame tatonu ia o to sianga ia tatu waile pe talia e fasalianga numelo malo lo tatu fe malo ni ia e tatu vavaia le un palota ia fai foi le ia tatu turmtaia ia angale ia fa ko fa so foi ia so foi ia so foi ia fa tai parte foi so foi ia toi luas por maleva minute o Natalio le tu lai malu na to fa fonga mai tato por kalame mala fionga le loia pe ona o to tau fa mala mai no tato tu la fono ina ia e no fo manino lava il tato tu la fono ia wa fo ina fata mala fata moino pepa pe amalanga i Samoa ia wa le mana ia lava me wa ia tato 2BACR local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. Toi lua suma le vale minute o Natalio le itu lai valu. Ia nato whaafonga mai tato POLOKALAME whatu a mai ATUNU'U. Ia o le fia whaasilina lava le fionga i le loia. Ia po le ale sa onga le nei tu la fono. Po ai e sao. Ia a o ai fo i e le sao. Talu ai fo i ia le oto whaafonga. Ia o sta mo paunga sa... O lana ia ia sori tu la fono sa fai inei e te tau lava ona fuafua ia le malo Australia ia le mea lea ia paunga ia tu sai foi malana ulupua ia leo lava ua tamufai lava ia le malo e su se awala ina ia loka ai fo istama o paunga latou ia ui lea ia o la e sila fonga Iova au lava Iova iso se mea o le pese leo le atai natu ia wafo i lato uma o e fiafia le motunga afa faleanganga fo i mail pese o le tato motunga afa faleanganga. Oh,
Toi luas fulu ma le fami no te ona ta leo le itu lai. E valu ia o le watato i le taimi o le tato motunga afafa le nganga. Ton fo i e tau fo i ona te lesi ni taimi tu ina mai. Ia wale sauni unia tu fo i o le fionga tapa au faasina tau fa au maina o tusi a Yesu sa ave i angelo le ekalesia i Asia. Ia o le tusi la ekalesia. O la le ekalesia le wo i le ave ngor kusi sot. Fila telefaya. Ia o fila telefaya la lea o le Fila telefaya. O tu elua ia tusi o le a tautarangia le fionga tapa au faasina ni aso o le tusi a fila telefaya. Ia ma le tusi ia la o tikaya. Ia ona mae ai loa la ia le o tusi e fitu sa ave tusi e fitu sa ave i a ngelo le ekalesia. Over to Ia whaftai lava. Ia mean si le fia i lau whionga tausala. Ia taluai ono tulanga vi ono wha lauiloa tu fo. O se mutunga afa e mawhai ona whaaso atu. O se mutunga afa lava i o tautonu. Ia ngā foi. E foi nisi e loo ao ngai. E foi nisi e leo ao ngai. Whamarua tu foi i tātou mutunga afa wa tea. Te le fio teimi ia. Pe o te taranoa lava na e kalesia ma le tulanga o le yena e kalesia. Le whela wo o mene e kalesia. E se foi lea sa ta tilo iai ma sa ta ita foi vaivainga. Lo tau fia whaalawiloa atu foi i le kalesia le watato i nei. Le kalesia lo no la. Le kalesia la le inga no. Pame o le sa vali i le kalesia i fila telefaya po fila telefaya. O le kalesia le nei. O le ekalesia lane nei mo le sila fia i le mamanu le tinu. O lona winga i le ngana e leni. Po le ngana le a Greek. O ka o le brotherly love. Kusa o le uso fealfani. O le uso fealfani. E ma whaina e sau noa fealfani i nganua. Whaina e sau noa le upule fealfani. Lalo si le fia fealfani. le winga fealfani. Le winga fealfani. Oh. Yeah. Wale ngoa la le minina le ngoa le ekalesia lea. Okay. Le nganga eleni. Yeah, whaftai mo le whafsid. Ia o te iloa lau whionga tapa o whaasina. O le upu fealfani. Tusa pe o ni tangata sto lua. O ni vaenga sto lua pon tangata sto lua. Kusa o le whafsanga. Fealo. Kusa o le meala nai ta o le waipe lua ni upunga iai. O le fealo. Ma le kusa o le fealo. Ma le fani. No inga ponkanga kasko o lua e whafsanga. Fealo ai. Feu ai o la ia ma le upu fani. E sau ma le upu peatani o le fani. Ia po le fani. Kusa e. Fia. Winga e whelua e fia. Ma lo se fua malang manwia. Kusa e whapena le winga o le upu. Kau wha Samoa inga o le winga o le upu. Fealo fani. Tātou la. Tātou fealo fani. Peka ko ke fealo ai. Ia e tau te whaonga ina le whata alofa. Whata alofa. Ia ma lulu lima. Tusa lulu lima. Feasongi. Tūlanga whapena. Ia ai mana ia o la fo i o le fealo fani whapalang. E umona e whata alofa. Feasongi. Ia kango kuko e opo mai pe e whapipi mai fo i lele. Whapena le wingo le upu fealfani. Tusa o ni tangata sto lua. Ia pe fo i o ka ua lea ka ke fealoa. Ka ke fealoa. Ia fealfani la o whapopolo o fealoa. Whapopo i loa lea mafuta whaatasi. Loto ngatasi. Fia whaatasi. O mea umana e whanau mai i le upu lea fealfani. I pesa o pe waki le seula. Le ai, na lava sa o matoria le fa mai lor fai au e pas le pis ia fa fula e to uso le winga la nga le te fo fota fa tu lesi ia pas ta pis malo soi fu ia ai fo isi e o fa winga fa Isabella le fa tu pas le fa fani ai valo di males pionera tu danga na le fa fani na ka menga Tusa lau tātou. Le si taimi ai whaatalo whātu i sesi
wa leva fo e tele ya be e ubanga e whakalo fa umanga kisi koe kango mai koe ulo lima koe lulu ia koe opo mai oe ia uinga na le upo whialfan ia pe patata inga foi ia po seunungari o na to whawhare ungari le po ia e whialo ai le le ia lunga le si lunga le limo le si mea na ta o whialo fani ia ai o longa fitoto nga whiika yang ke ale wa upa ku ale si mea nga ka o le fukua nga ia e se lama le peane whialo fani le pe ona e ia po ka mala mal pa uma lo wa ia fsasoa fa kai lava lana ta ua le upule whialo fani le winga na le kadesia le le kadesia la le le mato tangata niwe mato i mai niwe ngano ai la tu e fafelo ai si wo leva no le tu vai e ke lako sunga ku i fa sunga o e mkwai ku ia ai la fe tu le kamaro por kama sale ka un bar ku ia ke fa no ko ana i no ngari mo o kos ke de o le toma le tuma koe pau ale nganga o le fafelo fia kwa va ia we ka ko sa mo velo file mo lima au ma ko ngiwe mo o le afangiwe e tu e mo kwai palo ku ia de leila lo ya iska ka finga le o le mena le felo ka le winga na felo fanya se kango nai fai ka mai le tusi de e prove vai o tala le ta u o le felo fan o mero tu spaia te mana foi lo tu spaia o lo tu spaia mu o le altus le tusi la le Ioane e fa non na fai upus forma le lua ma fai ana fa taua mai la le upuna e prova tu le fa fonga le ta u le upu fer fan se mai la le maka va klo maka fo ai o mali le yang o le fai lo maka fai taua yo tusi ma de fa Liane FIAFIA. Liane fa ya non ta apu non fai upus fun ma le lua. E sili ea oe ilo mātou tama o ia. Liane fa. Liane evangelia po liane apostolo. Le evangelia. Liane fa. Ia fai upe fia. Fai upus fun ma le lua. Ora ngale fai ka kungai. Liane le fa. E po sa o tusi. Ja. E pe ala de fiar fangi o tusi. Le Joane fa. Le fa pe e leiva ai lava se tasi i le atua. A tātou whialawhani, ua tu mau le atua i te tonu ia te i tātou. Ua ato atua fo'i le alofa ia te ia i te tonu ia i tātou. Le winga nā le whasoa le, whanonga lau ilinga noan mānei o le whialawhani. E leiva ai lava se tasi i le atua. A tātou whialawhani, ua tu mau le atua i te tonu ia te i tātou. Ua ato atua fo'i le alofa ia te ia i te tonu ia i tātou. Longa winga, whialawhani lea, ua ato atua i le alofa le atua i a tātou. E se le tāu o le teimi le whai mei ei le whai whiau. Whiutai whaali le nganga o le o le while mu. Ia, mantua fo'i o le ngole le whai ngoa i le afina le metisia le maftanga tina o le auso whialawhani ia o te loa foi o Yesu foi nena le fio Yesu le langi o lana mawaenga nan whamaila na auso ia o tau whialawhani ai whapena foi le saunanga Yesu e loa o tau e tangata o so o tau pe o tau whialawhani se e me lola le Joane whan tau pasuma lua le whamai ai le iwa ai lava se tasi a tātou whialawhani ua tu mau le atua i te tonu ia te i tātou ua ato tua fo'i le alofa ia te ia i te tonu ia te i tātou ia lea i pese vine sa whaki e sito ino o whio o tomalatai a siaki la pana Yesu o le vine moni a o la i tātou, o i tātou a o Yesu o le loko. Na whio Yesu i le langi,
Ai tu ua o le nei lalolangi ma le poloa inga. Ia o tau fe alofani. Ia lau pele o Yesu e. Ia lau pele o Yesu. Ia lau pele o Yesu e. O loa lofa ua e se. Whaafetai. Whaafetai te le tāuana le amatanga o le sāwali le le karesia lea. E ese mai e karesia inga no. Le karesia lea I Philadelphia whaia. E fia e karesia mai tangata. E ese mai lea mata e karesia e 5 watua na i atu. Ese mai ma le karesia lea. E whiaro whani o le karesia lea. Le ngata I le whiaro whani o le karesia lea. E maua o mai a mea lo mo o I lau Cristiano. O le whiawatai. O le whetufai, whengalinga le ai. Nea na e ese lava le tusi na tusi Yesu le karesia le. Ne e mwhaila na e whateu me tā whaaringa tolu. Nona whaaringa tolu ono whaipai fitu. Mole anga noa. Ia e tusi foi le angelu le karesia o I Philadelphia. O mea nei ua whai mai ai le paia o le whaamaoni ia. Ia, kat. Koe whai kau marani menga o mea nei. O mea nei ua whai mai ai le paia. O le whaamaoni ia. Whalongo lau. O le paia. Yesu. O le paia lea. Toi whamaoni. Pera mirei tātou tele on tātou tāna no le paia. Ai reini whamaoni. Tele o ainga o tātou ATUNU'U e ngō ainga paia. Whenkai o le paia maurunga o le ko ainga. Whenkai le. Ai ero iei se ai se whamaoni. Mai maula pana isi whamaoni. Te lalau te me te whaalonga ai o tau le maualunga o lea o le paia ma lea. Ane mo tau mai I. O Yesu. O le paia. Toi whamaoni. Ia whauau le saunanga. Ingandoa. O le ua iai le ki a tāwita. O le na te tāla. Ai le aise na te whaamawina. O le na te whaamawina foi. Ai le aise na te tatalaina. Ia, vailei upo le tusi le. O le kia tāwita. Kia tāwita. Lea lea ki. Lea lea ki o tā uai fuai. Le ki o le ainga tāwita. O le ki. O le tusi. Te toi whai tau tasi mani ki. Ngai whai kau mani tusi le wha manino. Le winga le ki lea. O le ua iai le ki a tāwita. O le na te tāla. Ai le aise na te whaamawina. O le na te whaamawina foi. Ai le aise na te tālaina. Ia vaila, le apply e ir whengen kwai. Tā vita le whengen kwai. Se tango ala e whai tau mai le I saia lusu malua. Alona whai upo lusu malua. I fu I apala iei le wawer su okusi. E su okusi malo Samoa. I saia e fia? I saia lusu malua. Alona whai upo lusu malua. Se whamanino ele ki a tā vita polare ki po se ti. Ki po ki. Ia ngā. Ia po se ki o se pusa kupe. Po se ki fwe kakala mai ka ko uso lai Samoa lewo. I saia lua su lua whai upe fia tau la fua whaman mole? I saia lusu mai lua. Rona whai upe lusu mai lua. O te whaai e fo I le ki ale a ingo tā vita I lona ua. Nā te tatalaina ai le aise na te puipuia. Nā te puipuia foi ai le aise na te tatalaina. Ia, vai le iai. Le kila na, lo tāua mali I saia. Le kila na o lo whaangai le tua. Ka umai ai mkwa pule au le tua I mea umalavinga noa. E loka koe kakala. Mga wale kua whaapoko e ngei e ke poko. Wa whele tu le power me uma. Ia lawa prumana tusi na le ki ngā a tā vita. Ia, kamala toi whai tau malita I saia e iwa. Rona whai upo e fitu. Saia e iwa, rona whai upo e fitu. E le eise mea ngata mai ai o na tele o lona malo ma le file mu. O lona malo I le no whaali o tā vita. Ma lona malo. E wha tu mawina
ma wha mausali ina i le wha masinonga ma le ami o tonu. E a fua mai ia o na pō e o i le wha vavau. E whaia lea mea i le ma i le ngā o i o vau au. Ia, o le pule la na e tasi. Ko lia o le ki le lewe vesi ai nei. O le whengan kuai lea, le vai teimi na valo ia mai le wha nau mai le mesia. Mai le lainga lea ia tā vita le wha soronga mai le ngawha le ainga. Le se o tau mai a Yesu. Mantua la e linga noa. E fuafua la ia ina o tau nuu mai fu Yesu wha pero na tala ia peteru. O le papa lea o le ekadesia lea. Le wha pero Yesu isi i tu atu. O mea te fusifusi la nei. E fusifusi nga. O le pawa lea le atua. A tuu ia te oe. Uma me uma. Le wa tuu le ekadesia. Tu amata mai a peteru mo lau so. Le pawa lea. O le tape nanga atoa le sau le vaivanga me le tusi lea. O lo tape na mo le teimi whaingata. Ma tu nua inga noa le teimi le fi na utangata whapea o le teimi le li. E le ai se teimi le li. Wa e ai fuafua tua. E le teimi na sawa Yesu. Na sawa Yesu. Le la ta o te mta pule. Le fia mai Yesu. E le fia mai Yesu so na teimi. Na fia mai Yesu langa matua tau tino Yesu i lon tama vesin de ipua ele i sau Yesu le lango winga ele ai se teimi so se teimi mana ole tu fa uma tia la langa ko malo ele lo le la tau va maista ngata popoto fa pe ole teimi mo fo ele ai se teimi linga no fo isa ngata ma fai teimi fai aso masina ia se kanga fai kau mala ta luka mo lo na fai upo tors fo malelo fa mo lo fo ngata sa o lea lava tate lunga i le ki. Luka e fia? Luka mua alo na whai upo torsfon malua. E sili o ia e tā ua foi o le alo e sili o ia e tā ua foi o le alo o le sili ese e foa i atu e le alii o le atua i ate ia o le no foa inga tā vita lo na tamaa. Ia o ia matus tu singa o lo anga ia mele tas o le winga ni me le na o tam fai tau tu si o le fa pulo inga le o le fenga tuai fa tu stu sa mal mele tu pu le kale si le mal vai temi ali fa na multa to ti faul le la we tu fa wa ta fai pe valu ta faringa le wa pasi tu ta fitu ai fa wa le fai pe valu le la ta tu le si o te mana o lava e tate oi fai upu. O i loa unga luenga. Whauta. Wa utu ina atu yo uluma le fai tatoa wa wanoa. Ele ai fo isena te mawhai o na punitia. A wa ia te oesi na maalosi titi. Ma ua e tausia la upu. Ma ua e whaafitia lo wingoa. Ma ua e le whaafitia lo wingoa. Wow, le ka o pelinga au ni ka lu ke manga o la ka o la vai fai upu mo fai upu fa longo la o mai awa o wi titi awa o wi lo wi titi lo malosi le wasi da fia le le ya te o sina mea i titi yo malosi titi yo wasi da fia le Yesu le la titi o tato mafofau si la fia Yesu le va piapi o tato si la fia si la fia Yesu tangata na fai le tua e vai le vai le se le on sa yo le di faula wo lo fa no me le lenga le ai fo ise na te mafai o na puntia wa o wi lo wo titi lo malosi le malosi le fa tu sa Yesu o le malosi o si la fia i loa e Yesu e le i te tei o orisi la fio tātou Samoa i le loto le atua e whata te alunga me le tātou a laiva i mai Yesu le ia tangata ia tamawhai e mo ia whanonga whai le winga wau owi loa wai titi lo malosi sila mai Yesu koe apa ua kulis koe inga la ki apa la mai Yesu wakat loke loa e we lai tiki alo pawa la ia me le tato uma ia le whanonga kua ua kau le fiaru le roku o sai ele o malosi vinga le tino o le mafau o le mawhainga handle the pressure ane le just la le tau le pruva te e vapiapi o tato mafau e whatatau tato o tato intangata vai ia o le mea foi la e feato ai le whamalosi lea mesa e o lo
faia mele lei au ar fa vai fa longo kwa wa misela pe fe fa kainga fa longo kwa wo le so ku pe ker ma o de loku e le o le menga le manga o Yesu e manga o Yesu I lo loko I lo loko la fa longo kwa wa le fiado de loku wa le fiado ka ko nga le ri o wa ka le so o ele ai o le kiki le malosinga al malosi le fa winga ma Yesu o lo ma fo fa o ka ko lo ka kai va piapi ia ma fo fa e lai ki e ka ko ma fo fa ke no e re su e le ko ka waso le nga ka waso ke do ke mak pongia nga ke le yo le ko kwa ke le o le tu ia fa wa mata tu fa mo le fnga ta sala fauta o te tui natu I lātou o I le sunako o satani. O e fai mai o I utaia I lātou. Ai lea I lava. A ua pepelo I lātou. Fauta o te taitai a te I lātou ina ia lātou o atu I o luma. Maifo atu I o vai. Lātou te I loa fo I o au o alofa atu I a te oe. Ia, nei da Nea mo tātou loa email a tupu I tangata ia whawai tangata I le mela lea leo tue tau fwai le melo su nako satani le ka umai perakamo I le ka le silisa tatanua fwai wa le temi wa simirana o tea te nunga atu la o le whiarofani ma le whamaoni o to tono le ka le sia lea e maua umai mene inga noa e mawali fe o ai mawali fe ngalinga le ai mawali fe tausi ai mawali fe palpale ai mawali nga lue fatasi mawali loko na tasi mawali fai me fatasi mawali tatalo fatasi mawali ana pongi fatasi e pe pese fatasi vi ingole tua fe murmuru ai fa malosi ai ia fa pena fonda fitu fai ai mese lava le fialofani ma le fialofani ai ma isi lava mea lava e tele e kalesia la lea le number 1 ma e kalesia ele o tele a se fa se a Yesu I le kalesia le no la na fa malosi e tau ma fai o le kalesia ai peitai e si le fia Yesu le au am le ne mo le kalesia se mi rana lo te atu le au fai ile kalesia le la ia fu to ton a le maturity le kalesia le e fia Yesu pauala na fa malosi le fa malosi o te loe le titi lo malosi au amu le na mo mai le fa ipoiva le fa tu se Yesu le voto ta ua le kalesia le I semirana ono le winga le e wa vai le me fa Yesu polo misi le Yesu e ma faia ona ia mai tangata amu ma au fai mai ata to ni o tangata lotu e sawe ifo lalo vai e pro mai ai pe fa maonia mai ai Yesu lo na lo fai ai tato se to fai tau mai ma fai so fa so le vinga le fauta o te tui natu I lātou I le sunako a satani o o fai mai o iutaia I lātou ai lea I lava a ua pepelo I lātou fauta o te taitai a te I lātou ina ia lātou o atu I o luma maifo atu I o vai lātou te iloa foi o au o alofa atu I a te oe Tama tala le se ato a pe ta fatu sta le me le mene na lo ina lo susu engale tu spa fia tu su tala tangata pa ia me ta o tangata sangato ma ele sangato sa tupo me fa pe umal men tupo ina wala tu tam fai so no tu enga tono le tupu sa ia fa me le tupu sa fa mai dim fai sangato la le non so fo flensisi tu tam fai fo ile sta male tu ele mana fa so no tu ainga fi mo tangata finale no for the street ia ai latu foi o fiu tam fai ti tilo mai le va tu e fita finale fa fo le Vatican pala mai ale tu side to na vai tem ia awa tu mai sa yan sa no ton na sa la vai tonu sa ale tu sa
kisi a Francis kisi a Francis le kaele aru malo ele aru faki ngalo kingo ili kisi ia mongongyo alu kisi ni kupsa I la ka mai ai ole menga yo ka ngak fa penge le sa itusi le mele ingano e mai ele tu ka ngak fa penga ke le fa yakule fa mo dunga tupsa o te fa yatu ona ole mafai ona sau se tangata mawalunga kisia au se tangata lo tom faia se mea la na ai fingalo le tu ratu la ia tatou tusi le po ai ale mawalunga fe langa o tangata nei o tangata amu e amu tu ia tatou ia le lotu amu tu ia tatou ia oi ia nga pese amu tu ia tatou ia tinga nga fai o tavo amu ia tatou ia tinga nga fai fa mati amia ko me fai karesi o ngaru vengange ilinga noa ai o fo ngaru vengai mole tua o ke ofo so viiga o ke ofo inga mosesi polo kilo o lo ainga polo au po ai ki sa ole tua ai o fai o ngaru vengai le le vai tu fa tu tanga Samoa ese malo rosi na la ye mele au to te fa vai po ai lava amu mai si dale alu solo avenga kupe de loku ai le oi fai la ko me Samoa le oi fai me le se me o ai ave kupe de loku au ko fa vai la si le ku e mai le ku ka fa penga e ku la lo I fo yo vai nanga le sa tu spaia ele se tu si la no nanga tu si de le te le fa pe ungo yoangi ele yoangi tu si Yesu ya te fa wa menta fa mona fenga tau sala wa e tau sia le upolo on sa o le afoi o te tau sia ia te oe I le tu aso e tofo inai o mai I le lalolangi uma e tofo ai ye ono nofo I le lalolangi ko fai ka kasi me ya fa mona wa e tau sia le upu o lo on sa o le afoi o te tau sia ai ia te oi le tu aso e tofo inai o mai I le lalolangi uma e tofo ai ie ono nofo I le lalolangi ya ngala nong sa maila mana tua la oi o le ko e poro misi foi Yesu ya mai ese le feo decision le tua feo decision le tua o le tuli lo ai fara langi le no ele te yo o mai puaponga kusa le ai me finga le fari tala le loi alu na va ai le loi la tu le loi sa le loi la tu le loi sa la tu le loi sa le loi o le loi la e la ku le loi fa pukuanga o mai le aso timu masoleanga ia na nofo le loima to la mulamu na pautolo tu lo la fa fonga le tunu fa pena na le winga le mele ngano le winga le tofoina tato le tofoina tato tele temi e ai tato tofonga o le su elo wala I malo le fe mai o mai le taimi tofoina ai le lalo langi uma e tofo ai e ono nofo le lalo langi Tusala isa wala ngona o ua e tausia le upolo on sai o lea foi o te tausia ia te oe I tu waso e tofo inai o mai I le lalolangi uma e tofo ai ye ono nofo le lalolangi nango winga la tai tusa maritala fina le nenta fai tau e foi mua e le oti whaalua io te whapena ne mele e promise Yesu ia e o mai tofonga na wo umalau te mo uma wo mon tofo wa e tama ainga wa foi inga le sero al me sa o Yesu ane te tama Yesu e le te me tofo ina la langi e tofo la langi wo mon tofo ina me na ta tau e tato mari lia fatasi au ar feita pe mai tofo ngai no la ngolo man wiena Yo mo tofonga tone faftai le tua ai faftai le tua pe sa tofonga le titi o iskof ko fonga mo kwa ele ma fai ang kati ane marosi longo winga ke le sky ai uskai e mai le tua tofonga e kau kai pe o me o ke aku nela e fa wa mentatus sfrutas fauta o te vave aluatu
Ia e tau fi mau le mea wa ia te oe ne ia vea se tasi lo pale. Ia, ngā lau whaapinge mai. E ne o mai keimea kofokofonga. Rush matamaru. Tātou di whaola. E popole nge ke wa ave se silo pale. Ke iwa koe ki wapako. Longa winga. E mo kua popole a Yesu. Lenga ilo Yesu ke le la wala nga safari mai ai. O le nganga na tusi lea mo e wha maoni. Mo e wherfani. Mo e lo tu tu mo tala le. Ai mese ha mo e lo ngaro lua nga. Matolia ele o whaapeo ni mea whina. O le e karesia le tano ai. O le winga ato le e karesia lea. Pe fōringa mai e tapena ai. Ma tapena ai loro. Vai le ai masesi e le whia i tono le karesia linga noa. Le ai masesi e whia i umma le karesia. Langa le karesia mo mpolo misa Yesu. Wau mai la ta tusi. O le manu malo, o te whaia lea mapoutu i le manu malu o lo watua. E le toi urufafo lava ia, o te tusi fo i ai le suafa o lo watua, ma le ingoa le ai o lo watua, o Jerusalem a fou lea e aluifo mai le langi, mai lo watua. Atua fo i ma lo uingoa fou. Ia, whauwa mai. O le wai ai taringa, ina whalongo mai ia o ia i le mea o whetarai mai ai le anganga i e kālesia. Ia, ne nāna am. Ai tatele i umana ne whai atula o talamuni muli le kālesia le. Ma whai ana i whai tau amelia Ioannes fulma le lua, o lona whai upa luas fulma le fitu. Ioannes fulma le lua, lona whai upa luas fulma le fitu. O loo atu nei lo loto, pese a fo i se mea o te whai atu ai. Lo uta mai, whaaola mai a te au i le nei tu waso. A o le mea lava lea na o wo o mai ai i le nei tu waso. Ia, ne nāna, E te le loa te me sawa i le, le amingo oi, Te le loa ni ngano, E o whai a Yesu, Ina matua i langona le, kau ai o se vaya tātou di whaola. Tui muli mea siona upu. Aua le whaia lo loto. Ai whailo whinanga. E ki ngā. Ki ngā. E whape nāre ki ngā lau ke siango. Le au ke siango kam whaia matara le Yesu. Mai ala matanga. E o man te mine. O lo tō telea tangata le lei. Tō telea. Au whātupu ia fwoi tangata am. Lai whape ala tu i le tai. Le ai. Oia le soi fua nei, le loa lau teimi. Le loa teimi sa wai. Le ila le ngana maua lunga la wali nganoa. Tu wha ta singa le tusi Atua le. Tusi nei. Ua matua ta pena i le tua mea uma mo i tātou. Le se tusi ta pena i le tua mo i tātou. Mesa tātou i tau tua lotu. O nā whai tau le tusi lea le ekaresia i while tele whai. Bava ai i mea lopolo misi mai ele li. Ia, o le ngangana, tuso le sifo ia, o le tapena i leo langa whale whātua tua le ngang pa ia, o le wha maoni. Ua matolia whale ngang pa ia ni tata noa le mtanga. Ngang pa ia, wha maoni. Ia, tapena pena i lo nganga i le nganga o wha maoni. Wa tua tele ia nganga pa ia. Ia, ero yes wha maoni. Wa longa winga, kele mea ka o pa ia. Ai al pa ia anga. Ia le wha maoni. Ia, o so wha soa atu le tusi lea, tu wha ta singa tusi lea. Mo e mwhain whanongo mai, i oe whai tau le whila tele whaia. O nā, o lo so swani mai ai, ia auar wha vai. Tele wha marosi au Yesu toni, ia alo iai foi le au whai, ia la fua mai Yesu le tali. Poro misi me foi Yesu i tātou, o le au whai, na tia mai e toto tūni mai o tātou, mai fo mai a tātou. Wha maonia ai, e alofa Yesu e a tātou. O le mena whai Yesu. Wha maonia atu le au whai, o te alofa le au tautua. O te alofa i tangata, o lo alo lofa ia Yesu. Ia, o le whai alofani ne tata noai. Le whai mai ale, le tusine o le whai atuane la, Ioane le whai atuane la. E maua le whai alofani. Wa a toa ia te o le alofa o le tu. Malo. Ia, o le wha soa atuna i lau whionga le tausale. Tusa ma tātusi lea o le
Philadelphia. Ya. Sumal tas minute ua te ai nei le tu lai valu na to whaafonga mai i le tau whaamtaltala ino le tusi a Yesu sa ave i le angelu a le ekalesia Philadelphia pe ona whianga iai ma le fionga tapa a whaasina musika lea ona to solo lea ma le tusi na ave le ekalesia lao tikaia ma whaa umai loa tatou tusi. Ma le 5 minute ua te ai nei le tu lai valu musika matangofie pe ona o te whaafonga mai ai au talavoa le kalesia e whakasa mai fasito tai. Ia e tusi fo i le angelu le kalesia o i lao tikaia. O mea nei ua whai mai ai le amene o le molimau moni ma le whaamaoni o le amatanga o mea na whai ai le atua. Ua o wiloa au ngā luenga e te le maalili e te le vevela foi o te loto ina ia e maalili pe vevela o le nei ua e faale ngolua e te le maalili e te le vevela foi o le mea lea o te luaia ia te oi lo ngutu a wā ua e fai mai o te se mau oa ua whaata mau a inga ina au
o te le mativa fo I se mea tasi, a ua e le iloa o oe o le malaia, ma le pangatia, ma le mativa, ma le tawaso, ma le lava lava. O te whai atu fo I a te oe, ia e whaatau atu ia te au le auro ua whaamamaina I le afi. Ina ia e tamau ai nga ina ai. Ina ia e tamau ai nga ai. Ma ofu sisina ina ia e ofu ai. Ina ne I loa le maolo le lava lava. Ma le vai mata e nini ai o mata. Ina ia e popula ai. O te ai oi o te aoa I atu masasa I ate I latou uma. O te alofa I ai. O LENEI, ia e vilitai ma ia e salamo. Whaauta, o te tuwatu le pui ma tui atu. Ai se tasi whaalongo mai lo leo. Ma tatala mai le pui o te ulufale atu ia te ia. Ma te tarisua foi ma ia. O ia foi maau. O le manu malo, o te avatu ia te ia ma te nonofo whaatasi maau ilo nofo alii. E pei o au foi na o manu malo. Ua mano nofo whaatasi malo utama ilona nofo ali. O le wa iei talinga, ina whaalongo mai ia o ia ele mea ufetalai mai ia ile angangai e kalesia. E kalesia lea, Ese mea e kalesia ono o matu. Iyo e. E ia me whaimatu tusa e kalesia ono o matu. E kalesia lea, matua le aia mas whavivi ia Yesu ave ai. Longo winga. Ai se hamu le se me ngai kai pele kalesia le fuka umak. La fa Yesu o loa wa le kiki fa Yesu o lo ai le fa mele a le kalesia le. Pe o le was straight forward ma Yesu. E foringa mai le ia tau le kalesia le o se e kalesia tumu tangata fia popoto. Kumu kangaka e maua mea. Iyo e. Wa maua mea. Kangaka wa o le wa faia la kong. O kangaka o le wa mafau ifo. Se o le kua o manguia. Lan me koe fai mai e foi le kua ma koe mai nge polo inga ia kako. E kumu le kanga whapenga. O le oa le kongo le kalesia le. Ka akula I leinga si o kanga wha. Ma ngai al kusi le. Pe se kusi, nga kusi mai Yesu. E maria ia. E kusi mai Yesu. E okengia. E se le lofo Yesu. Le kalesia le. E le engi winga le leo le kalesia le o fai mai e Yesu. Nga o winga whamakala mai le lako fia poko. Si fai kau mai laka le amakanga mai soka o fia kula. Ia e tusi fo I le angelu al e kalesia oi lako taia. O mea nei wa fai mai ai le amene. Ia. Matolia fo le amene. Ia amene lo se mea. Wa finito. Ia wa finito. Amen. Ia o tō whapena na fai. Sauna, o mea nei ua fai mai ai le amene. O le moni mau moni ma le wha maoni. O le amatanga o mea na fai ai le tua. Sulima, ua owi loa au ngaruenga e te le maalili. E te le vevela foi. O te loto ina ia e maalili. Pe vevela. Ia fai me so fa son na tula. Pe wintan me pe samman me le wo ye le Iyo. Maalili vevela. Iyo. Ia le leila se fai muni sa tala vevela me maalili le O le nei ua e fa leonga lua. E te le maalili, e te le vevela foi. O le mea o te luai. O te luai atuai ia te oe I lo ngutu. Vai whainga mai o le. Le li unga mai e te mama tua tatou ATUNU'U. Le karesia ia le upu. E te le maalili. Luai atu ia te oe I lo ngutu. O le mea lea o te luai. Ia, o le mea lea o te luai. O wā ua e whai mai. O te se mau oa. Ua whaata mau a inga au. O te le mativa foi I se mea tasi. Ama aina ni whai upuna lea fia. Sfuru fia. Sfuru onu.
sfulon sulfitu. Sulfitu. Sulfitu na. Awa ua e fai mai. O te se mau oa. Ia, mai la oe le mafau nei tangata Le ua lato pe ua fia whaare lato poto ia Yesu. E oe. Ua lato fai mai, ale fai mai Yesu, ua to fai mai o au le, te mau oa, o au te le mativa, o au te maua uma me uma, O loto fefete. Ioe, o leo wha atu sa Yesu, vai le mafau, tu laua, whaanganga leo pu le mafau, le ango ngeka ngaka, o le kakori whaola, ai kusi, lai le lako mafau, e le se kusi Yesu, o le kusi yoange, ale pula mai lunga le makang, o le amene, o le ai mangaku kangaka ngei, ai se kusi nga kusi, ai angi nā ko vā ma sunga ya yoane, I pātamo, ale lai ua kamawhai ai e pi lako ki funga whawalwale, ia se whai kau mai kari Yesu nga whai mai ngā umala sufiku. O te whai atu ia te oto. O te whai atu ia te oe. Ia e whai atu ia te au. Ia e whaatau atu ia te au le auro. Ni noa, pe au lunga aku, sufiku. Wā ua e whai mai. A wā ua e whai mai, o te se mau oa. Wa whaatamau a inga i nāo. O te le mativa fo i se mea tasi. A ua e le iloa o oe o le mālaia. Ma le pangatia, ma le mativa, ma le tauaso, male le lava. Ya, ngawa lau Yesu makiva. Fia mau mea mai fia ku Yesu makiva. Le lava. Le vunga le pu le lava. Le si mea o iai. Nga sawa ngei whanga mai le se mea. E koe fo ia le se mea. Nga sawa ngei le sanga lava. E o le aso koe ave e Yesu e le sanga lava. Wa le yaru masanga pelawe. E nga kwa pelawe pala ilalo. Mea nga whai mai Yesu. Le lewa lau Yesu whawalvalea. Ke mahalaia. O ka ngaka la whapenge le kongo e karesia. Awal fia poko. Ane le ka umel kuspaia. E ke malaya. E ke ola fuawa e oki. E ke kau kala fuawa e malaya. Awa ke fio la vale le fiong paia le tua. Nanga le sawi. Koe whawau mai lai laro. O te whai atu fo i a te oe. Ia e whaatau atu i a te au le auro ua whaamamaina le afi. Ina ia e tamau a inga ai. Ma ofu sisina ina ia e ofu ai. Ina ne i loa le maolo le lava. Ma le vai mata e nini ai au mata. Ina ia e pupula ai. Ya, vai le ai. Lau wha mai Yesu. Sau le whakau kule aulo le a kia. Lumu ofa ku Yesu. Sau e vaku. E kawa ilo makanga. Wau ka mai anga ngā koe nunga moro e le langi. Makua makanga. Longa winga e o le vai ko kongo le o le pasima. Ia, leo fai mai Yesu, fai mai le kawa ilo makanga. Wa fai le fia fusu i de di faola, ma fia poko. O le fia poko yo kare sia le ngano. Ia le ka mel kuspaia. Leo fai Yesu, sa lo e vakule aulo lea. Sa e vakule aulo lea. E leo le aulo vinga le de fa akau vinga le. Aulo le nganga. Aulo salamo. Whatamau a ingai. Whakamau a ingai salamo. Wa a e le salamo. Mai le maua loko whamangaro. Wa kankange ling kankaro whamangaro. Wa ka fia mi misa. Ke no anga whapea e savani me Yesu nonga kingo. Ai e o ka kui Yesu. Ana sa Yesu la nganga. Lea wha Yesu. Mai la e wakulu aulo lea. E leo se aulo lea nga noa e whaakawai le wakulu lo mama aulo. Avet whale whinga le mai le so dos furu. Dua whedi masadau ka la le hai. O le aulo le karango Yesu o le nganga. E kawa ina maka ngā pēa o le ke me e a. Ioi, pe o le kala whinga ni e. A whila ke a mielo a nganga kai au. O e whai mahaya ngā ianga. I whakau ka ngaka whapengei. E ke le o mele i o le fia popoko. O pea o la koua mana malama. Vai, o le la vea koe i ma mlangetu. Na vea maka ngaka. Nei e masisi o i o whanongo whapea ma Yesu. Ia whau ame pe mo se laki muri. O te ai o iatu masasa iate i lato uma o te alofa i ai. O le nei, ia e vili tai ma ia e salamo. Whauta, o te tu atu le pui ma tu itu iatu. Ai se tase whaalongo mai lo leo matatala mai le pui. O te urufale atu ia te ia. Matatari sua fo i maia. O ia fo i maau. Ia,
E ki ngā langa ki ngā ka kori I whaola ringa noa I le wha maulunga ma le fia poko. A lai whai mai a Yesu o ke sasa ka ngaka o ke alofai. Ai whanonga kula wa sasa ko le upo fola le kua ngipo. Ia o ke ika. Langa lofa Yesu ia oi. A whai wa sasa ko fo ringa wa lau aku lo wha maulunga ma wa lau aku lo wha fausiri ia ma wa lau aku lo fia mau mea ake makiva. Ma lo fia ka ngaka. Ake rei lo se kuloa. Kere lo se pau pau. Ia le whai mai Yesu o ke sasa ki a o le ponge. E lo sasa Yesu. Langa ia, e lo fa Yesu. Ane koe, e ke whai kamare le inga whai mai o ke sasa I leo ke lo fa ia. Whau, o te ai o iatu ma sasa iata I lātou uma o te alofa iai. O LENEI, ia e vili tai ma ia e salamo. Ma ia fo I le whata o to le tolu wha I puesu tasi ma le sulua. Lo watali ie, aua le whaatau wa aia te oile o inga Iova. Aua fo ia te ino pea o ina o e ia. Aua o le ua lo fangia Iova. E a o ina o ia e ia. E pei o le tamaa. Wana o ina lo nā tali I ua ia FIAFIA iai. Pei a le talafuina le sasa tama e tusa monala. A o tama e tusa monala. A o ina matua. Le te ese laf. Le ana ua whaapine isu. E whamanu lua tu ia tātou. Aua ni e tātou feita. Pea sasa mai tātou. Sasa mai tātou I whionga pa ia le atua. O lo launga I nei whaiwhiau. O lo launga le wharinga TOFI le atua. O launga I nei epikopo. O launga I pasta. Reverend po ala wa tau e tātou anget. Aua ni e tātou feita. Langa e alofa le atua e tātou. Ane whamaunia mai. O te sasa ia te tau wa o te alofa e te tau. A te saua ma le ngai piko I lalo. Mai le alau te tu I atu. Le alau e lo Yesu o sasa o whaari. O whaari, o waru wharu, kere koe rok. Kere koe aru smisa. Kere koe aru ngi awhinga le ngi tivai mesi ma ngā mea. Kere sasa o le whaiwhi au ia kako. So ngā kaukala mai lawa wo le kaukala sa oru kuspa ia. E le whaapeo kaukala whaiwhi au whaapeo kaukala whaapeo winga. Le ai, le kaukala nga le sa whaari ngā inga noa. E le right al whaiwhi au. E ma mawhako upo Yesu. Ma leia, ai valea. Upo i le sawi. Ma leia. Kere dos mea, kere la va, ke makiva. Ai a whai aku nas whaiwhi au si kanka loku, ai kewa. Ongo le malam lama. E lai kiki upo ngai whaiwhi au e la unga kui ai. A le maka e kai o kako ka ngaka. Le ua le me whai mai, si e whai unga whaiwhi au. Le ua le me whai parka ngaka whaiwhi au. Si o upor kuspa ia lengi upor whaiwhi au. Amen. Me ngā le mafu i kanku I kui le lainga le ia lawa kewa. Alo kui Yesu. O te tū lau whai te toa. Lau whai te toa. Matu I kei whauma mea mea ngā whamolea lau whiona tausana. Whauta o te tū atu le pui matu I tu I atu. Ai se tasi e whaalongo mai lo leo. Matatala mai le pui. O te ulu whale atu I te ia. Ma te tarisua fo I maia. O ia fo I mau. O le manu malo. O te avatu I te ia ma te nonofo whaatasi mau I lo unofo alii. E pei o au foi ona o manu malo, ua mano nofo whaatasi ma lo tamai lo na nofo ali. O le, wa iai talinga, ina whaalongo mai ia o ia le mea o whetalai mai ai le anganga I e kālesia. Mana ia foi tu sile a pese solmona I lima alfa I poe lua. Ua o moe au, ai ala lo uloto. O le leo o lo umana mea, o lo tu I mai o ia, ua whaapea mai, lo utua whawhine, la oe, la PELE, le wasao o na lelei. Tatala mai ia le pui a te au. Awa ua susulo ulu le sau. O ula ulu foi I le sau I le malu ulu o le po. Ai ba yo upo Yesu. Yoe, a le tuli pele le tatu si de Ia le ala wa o matu tusi le tu I atu Yesu a fain le wa fa li nei po a tu I atu Yesu e vala au mai Yesu vala au silina faleton I wa misi lo laki tu I mai loa
ia whaapela ia lea pe o ile tui mai. Toi tui tu loa whaila tala nina whailo ia Eli ia Samuel. Ia toi wala au mai lor tangata na whai lea tuai ina sauno mai ala whanononga. Fetele mai o whanononga atu la o ona. Ia, leo ingana tala. Le nā lau wofofo ta Yesu si e kare sia lea. Olo ia ia, vei, ele whaapito ale nganga o lea. Tangata leanga, tangata whaasue sa, tangata lelei, mi lelei. Ele ase se le aisanga manini ai umma mangingi al mangingi langa ai fa me Yesu on mange ia fa ngia sanga Yesu mai ke sasa ya ko langa ke lofa ya ke on matua fai tama e tangata sasa lo wika ai no to tele ata to sasa le ika ya mai mo tu pet ya ole si fai fe au sunga sasa na tangata sasa ngorika ase sasa por sasa le sasa Yesu e amang sasa nga ko yalu le yai awal fakari sasa nga alu kangaka alu yai pa Yesu ngano ase mang ngayo le lenga le nga amang sasa Yesu ai alu koi e akako e umalonga sasa ko e pe ale ko sawa ya ko e pe e le o Yesu langa e le sferfangi dal menga ai le mawar sferfangi mea o manga sasa fai ko kala fadi ko sasa ka o ko long valea ko aru keva e ko ku ka vale ko uso wa sa ya fa no ku la o lavar sasa ko sasa nga ko aru fori chaso ma avir ku spaia o ke sasa ya ke o ongo ke lofa ya ke la langa le mfai nga lu fai au ko ami man ma moenga langa nang sasa no ngaika sasa faltino wala falkingo na na le uma me mo ile aku me mo ya ma ya tonu no fianga tausala ya fa malu lua tu foi se tapenanga o te tamu tunga afa pe ya na vai me le tunga afa le ekalesia le fila vale tele ina sa vai le ya sa tu si le lava o pe pamba o fai tawatu ma o fa so atua ale ekalesia le na te loa ese le poto Yesu ele fa fa ngata Yesu ni mangang finga kuai mangi finga fo mai sa o le tu mai sa o Yesu no tu si vai wongo fu paude le ekalesia wongo fu malau fi poko Yesu malau fa me Yesu se ke le okupe fa ngo fi ya o ye we kama ai ana wa lau me Yesu ma laia ai valea ya maisia mea nga ongor kuspa ia okay loa kelingi kalang ku Yesu ia mo kwai fai ai kanga ai ko sawa Yesu ku ko kalo mai okay lo fai ya meraria ya ma ai mo ku pelwa ka ko fai au ya ele fa ku ngua la po akam fai nga amen ko pe ka ko kinga lu fa kas o ma ko ngio kanga karo loku ya o ko lo po inga male rosa de mangongyo le rosa wale soifua maroro ingo kaka ke shang ya oke fufua oke ngia mesao au ole ke ngia dunga ingo fau ku aku ki nga le ainga o le ri ile o le am le mal menga le kup sa wa eva eu akamu ika akamu ma le pera roku o ese kaka ngalo ya ole o roku Yesu ile so o roku fa man mole ole ka le sia ke liso le lava ko nga kaunga roku me kisi pope e whakasa e manguelu whatever name o le loko ke riso o le ekalesia ke riso kasi aka kou ongo ke riso o le whahau whunga ekalesia mela lea oke lunga le ngango Yesu oke por kusi lea wale oke ngawa musu o kurisi uso kangaka whai aku kala resi whape ngā whika koro loko masaul oke laku Yesu ya ngawa la kusi koi ai fa longo aku wa le ko sa fa fa koi lo fa ko nga ko ya le mar kusi le tama wa fek sa koi mai yan fa uma to le ta tunga afa fa malu foi lo fe ta sala mesi foi la fa fonga ya o le pau me wo Yesu enga le tatou taikale ni AFIAFI ya te lo polaris to si le la tu mai ta sala te te whaasoa i molisi TAIMI, ia te manatu, ninga noa, ia mo umatu fo ise mai vainga. Whaatai tele lau fionga le tapa au whaasina, ia Samoa,
Ia o le tātou motu ngā awhana mo nei AFIAFI. Whai unga fo ina o tusi le kale o tusi a Yesu sa ave I angelu pena ave I whaiwhi au. Mea nai lei fo I o na awhia so fa whaiwhi au. Le anga I le I ave se e kale sia sa ave I whaiwhi au. E wha manatu I whaiwhi au. Mea lai te tupu tono langa o lana e kale sia. E lo o tusa ma le fina ngalo le atua. Ia mo le atua I lalfa aftai tele. E lau whunga o tapa au whaasina. Tau wha malamana maina o tātou taupu wa uma atu tātou tu se fitu. O le vai aso lea Samoa lau whaafonga mai la tau uma o e fiafia ni motunga afa. Taluai ia ona e malanga fo I le fionga le tapa au whaasina I le vai aso le o ngā tono le vai aso. Ia ona toi fo I mai la ia lea I le asarta I mo tātou POLOKALAME. Ia le mawaso na wanoa mo le TAIMI. Ai lea la o le a o tape na ina le tātou motunga afa. So ol tātou tusi mai le whaaringa e whāma le whaaringa e lima. Ia ona o ai fo ele I lesi vai asa so ai pe ule le ola mas malosi o le fionga le tapa au whaasina. Ia o ia la na te tatala ina le wha mau whailonga mua mai le tusi a le whaaringa e ono pe apule alo whale atua e o moli e so I fua maseola. Pese lea moli atua e lo whaanga le fionga le tapa au whaasina mo ila tau uma o e FIAFIA whaafonga le motunga afa whaaleanga. Samoa, ele tana lei elettua. Information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. Whatalo whātu lau whasausaunga Samoa nei tū lau le pō. Aso Samoa mua le aso tōlua māti lua ape se whunu male iwa. Au si mai alau whaafonga nisi nei o tālai me o tupu tau tupu au alau whaafonga anga. I te tono so se tāwale ye o na tanga ea pēk. I luma I le itu o le ape tāwale ma le pāse se foi. Ai whapea foi ma au tāwha le no fō o lo itua. E puipuia mai ele pase se mai whalawe lawe ono tupu whafua se I. Ai pētai, le mafua angalea na manu ai se tasi o tamaititi, su tasi masina lona matua, ina ua whito ai le lato taawale, whaanatinati atua I loa I le whale mai mamali uai, I le lona lua o aso, whalawe lawe whafua se I ono tupu pea, ona o le whata mala. O lo sa wai na pea nei whanau e le ato atoa le malo si o le mawhauwhau, mai ai nisi o lātou mana o ngā whapitoa,
I to tono a onga. Wale ngata ina sa waina nisi o tamaiti a onga. Ai wa whapea fo I mawhai a onga. E ei nisi o alo mawhana wani usa wale senei. Na masalo mia e o lātou mātua o lo ia ini whawhita uli o lo lātou whiangai. I to tono a onga. Ina wale fiatala noa pe atu wale a onga. Na tu e se tasi o tina se me po e leo I le tango le ofu. A onga o lana tama. Ma maua o mai tala o lo so ona la lafo. E whaia o ngai whana wa o ngā ia e a afia I ngase whapitoa. E to alua whaia o ngā lea ua mōli atu I leo leo. Ma ua ia I le fofuanga o le a ave se ina mai o lātou ti ute whaia o ngā. Ona o a afia ngā o whanau. Sa whaatala noa ina lea whaafita ule POLOKALAME le current affair. Ma whaalia o mai tala anei whaia o ngā. Na lafo I nei whanau. E le ato ato le malo si o le mawhau. I se tasi o a o ngai ni usawe le se. O tala pa unga o se tasi tamali o se tātou ATUNU'U o Samoa. O lo au mau I Brisbane. O ia fo I o se tamali o lo lango I le SSIG. O ia fo I le asa ia tongina le ulupua a o whaile saunoanga le palemia o se o tātou mālo o Samoa. Ila na whainga malanga I pe o na malanga mai ai manisi. I le tatala ina o whe malanga ina se o tātou waalele le Samoa Airways. Mai a pia mo Brisbane. I le tausanga na te anei. O paunga la. Sa mātou iai whaatasi. I Samoa malangolangoina fo I le whamasinonga I le vāo Samoa sa o whaatasi. I le lalolangi ma le afionga I le palemia maisi. E winga lava le tū la fono la tiro a lua afe ma le valu. Ina ia ave esea ma Samoa. I le asonga fua lua se fulu ma le valu o Februari. Le masinanza se ima vai atu nei. O le tolu la vai aso talu o na eva pa unga le malu o Samoa. Ai molia loa I leo leo. Ona o le sa o le whaatu muina o lana pepa o tali ma fesili. Le whaatu muilunga o le vaalele mo le ofisa fe malanga I ngā Samoa Immigration. Ai etele I tu ulu fafo atu ma le malai vaalele. E ai le fesili o lo ilunga o le pepa. Pena whaasala ina oe. Pena e whale pui pui mua I lalo le tū la fono. A whai e te tali ile I oe. O na whamatala lea pe ai se a. Ai se a wale la ki ai pāunga I lea whafesili. Ai le ili matango vale pāunga I ni tupe whaitele. Pe whasi o ti tangata po se isi lava molianga tū ngā. Manisi o minisita o le kapeneta sa whaasao la tau tala anga I newspaper sa whale pui pui ona o le lima tango vale. Ai olo sa olo to lava le fe malanga ai. A o whaiani se su e ngai le anoa noa I o le au saina o lo o malanga atu I to tono si o tātou malo. O le tali e au noa lava. Wa tatau foi ona mata I tū tātou I le whaatu muina o ia pepa. Le anga wasu e vale Samoa I ona lava tangata ATUNU'U. Wa toe taulo po ina foi le whamasinonga I le vāo le SSIG. Le Samoa so whaatasi le lalolangi. Ma le palemia o si o tātou ATUNU'U. Ma le afionga le lo ia sili o le malo o lo tūla I mai nei. Le ali I lo ia sa tūla I mai le TOFI le tausanga luafe ma le valu. Le CEO a le MNRE. Po le matanga luenga o puna oa whaanatu ramasi se o manga. Le CEO wa le Salasi. Po le matanga luenga o whanua o le malo o Samoa. O le afo I wamo lia le afionga I le a malo se o tātou malo. Le atu amawai atu lana no fua inga. Ato ai ma le ali ipule o le fale tupe a asia. Le ai ana le manaonga lea ua whaawai ai le tū la fono. Le la tiro a lua afe ma le valu. I le masi no mati. O le tau mawhainga le afionga le tamaita I lo ia le afionga I au nasa Iuni sa Apolu. Malona alo le afionga le ngafutasi Josie fui maono. Ato ai ma le langolango le mamalo le ATUNU'U ma le SSIG. Ina ia ave esea le tū la fono le asa whaawai mai. I le lua afe ma le valu.
Ai tu mau pea Samoa le whaavai sa whai e tua a ua mawai. O lo saunoa le awhionga le palemio se o tātou mālo o Samoa. E le ise mea o suia i le lisi nā atua whanua, i le au whai pisinisi, ina ia mawai tu pe a wale ta mau a ingo le ATUNU'U. E ese ma le fina ngalo o lo fina wina i lo ia le SSIG. O lo wha malama ina le fionga i lo ia le SSIG, le mamalo o Samoa, inisi o nuu mafio anga uo o atu iai. Le ese ngo le lisi nā atua whanua i le whaavai na sawa i Samoa, ma le tūla fono faule ua whaia le palemene ma le kapeneta, le la tiro alu a fe ma le malu. E tele le lave, ma ono mingi ai au whanua. A whai o lo whanua ua. Lua tala noa ma le whai pisinisi e fia lisi ina lo whanua, ma ua lua malili e uma iai. E le ngatai la ina, e te lua o ma le whai pisinisi i le MNRE, pol matanga luenga le puna o masisi o manga. E feso o ta iai, lo whanua tau Samoa, ua fia lisi ina. E awina atu le MNRE le au fua whanua. E fua lo whanua ma resitala. O na whasa lau loa lea pe mata iai nisi o le a inga i ono whaalawelawe. E umaloa le tolu maasina i le se whaalawelawe. Mauti noa loa ua mingi lo whanua tau Samoa. A wafo i o lea ua resitala. O le onga le na o le manuia o le tūla fono. Le la tiro alu a fe malamalu. A whai e te fia malamala maatili. Ma e manu i whanua o lo a inga. Lango le SSIG. O le whai ungo le vai aso le astona i sa whianga iei le au uso whealofani. Ale e ka le sia metatisi. Male la tau whaamati. O le aungo le whaamati e pei una masani ai le e ka le sia. O le whaalele ia le ono whaanga o lo alalama. Lo alala i le au whainga luenga le atua. Ai mai se fo i whale tapua ia wata pua inga i le atua. Taitolu tau sanga mawhaia le ase singa i ATUNU'U i fafo. Ma o le taimi mua fo i leo le ngaluenga wha mati. A le afionga le presidente o le fasinoti sini Australia. Ia Maria wa mua ilo na tula i mai. Ilo na TOFI nga whaataitai. Matango fie mama walunga le aso. A wafo i le presidente o le ausofia lo fani o le fasinoti. Le faletua ia Maria ele o se faletua ngao ia. File mo maloto mawala lo fo i o na winga. Matau sa afia. Ma lo le fai o le fai vai lau afionga le presidente o le ausofia lo fani o le fasinoti. Maria o mama na. Momoli fo i le wha malo i presidente o mtanga luenga taitasi ma la tau auso. Sa fita i tunga i LENEI aso. Tau te whai a lava mea sili. Mau tau manu malo ai lava. Telefona. O mawhai ona wha maupopoina matapena ina. Ilinga noa li tia sawa inaya. So, sfulumale lua minuti ona tale o le itu la. E iwa ia na tau whaafonga mai Samoa, tatou POLOKALAME, ia mai so ina ia tatou tala mai vai whanua, ia pe ona tau wha maupopoina LENEI tu la o le TAIMI. Ia, telefoa, ise me te fia sauno aila o fionga o le tatou taikol motu ngā afa. Leai, whaftai lava mo tapeninga o tatou talafou, i la fionga tau sala, ia malo lava wau i nei atala, i le lei almala malama o leu. Me sa tatou nofu nei sini, Australia. Tatou ono tatou tama whanau i sini Australia. Le alo whapena ona pui ma finan mata FIAFIA o i Samoa. Ono tūlanga lava i le FIAFIA fo i o le ia au nā le FIAFIA linga noa o lo ali mai le tusi lea le tusi lea le fta umatu ta tusi lea ali mai winga nei fia popoto fia fausili ia ngalo ai ia le a faina ia Yesu ia so le wala to la le winga mea tu so le wala to te le finga ngalo le li ia e whaftai fo ina iuso ina e dole upumina ia le tu wai foina wae ola ton malo le tu ia mea fo ia umar whamsnonga nei ai le molia ina ia uso ia pe sorofua ia ola vaentunga ia fitawile
le foi le tusina e te sile fiela o fionga tala fo o la tala lava e sauno tulanga leo tula i mai molianga ia a me se lava fo ia i mo tutu sa uma ia pa unga ma king fai popo wai mataulia ia o leanga pisa ia pa unga ia ona ole maliu o lona ia aku ia lona winga e te tau ona toi tatala lea se isu e po e sa po ai po toi ngā mea whapene ngā fo e la ia paunga lato o leo tau fia paunga ia po le talia sa o le whafisiri lea po lea ia matau lea o le mea la mana whai paunga ia inei ia o le konginga o le ulpua ia o nei ia le o le malo Samoa i male si mea le whape o saltu la fono es paunga ia ai e sili aku le onga o mea na whai e isi tangata. Me se ia e o lo i tono le palemene i LENEI TAIMI. Ngai lo le mea le o kola i mai ngai a pau. O le susunga ia king. King pai popo. Ia tulau a ia le suafa tapulua. O le susunga ia king. Ia o longa a le fiafia. Inga uava ai le kusi lenga a mai le lunga le olapi. O le fiafia ia le sunga ia malele ia por talenga fea tapurua ia o la ia i longa right faali e koe i longa le fiafia ia e peka iange ia se fo le malama o la lako taia ia ua piu le folo tatou tulafono mo le faavai ia maala o mea ia na fai sona fai faapea ia le ai nei le aiga o king ia siana fanau o fea o i le alofa le mawhai lan tatala making e sau e whainga renga tau silo na inga to e lato i la ia lea e ne aia mo morfa maurunga e o tangata la e mai ia Yesu ia ke malaia e ke malaia fi poko karusia i le vai aso o al vai aso fo ia e ke a fio atu ua uma ia whamasinonga o nai tama mai maupena e mauatua wa le aso lima lea o ke mau aku ma loke oia po la solima wa loke lo ne wo saunga Samoa time le moka o fale olo ka ko ia o le moka whakarikari mai ka ele no po o ele si fatari le ia a mai whakari ia ngo kaule a velkus pa ia o mai le no ka ko fai ka mua male mea fai ka mai nganga e lua whapalangi koe whasamboa ia whaka o la kole loka ia ko fai ka mole lenga re whafu e lo fai Yesu ia o tau sala ua le si malai wa alele o fe malanga inga o fe malai wa alele o whataritalinga o le kangaka lava ika i el malo ia su e anga longa fai la im whakarikali mai o ke pole la o manga fai mai ia Yesu manga ka kusi le ngau kanga hanu era o ke menge o ke mai va nga ye ifo o le promising a Yesu pe a fai ki fa maong o ki fefe ka kala le ya te manatua uia ia na ia uso ya to al pulo to al pulo ya la sila fo fonga le tua loto tele na fai mai ale sa noanga Yesu tusi le fai mai o te loa o na titi lo maros ya mo ia vai ala mea na vai na uso ya ai le ai la ia Yesu ta tonu mai e se me tupu mai mo le atu fo ia lo faanga i le tapua inga le 25 Foundation le fitalenga ia lio voli tufunga ma le tausi ana tia ma le no foalo liu nga tal to falta ulangi ropati to le afoa ma le tausi ia lo minga ma le no foalo le auna ma le tausi ia me se fo io no fia ma le afionga ia sula daisi ma le no foalo le SSIG ma lo lava on sai ia alo fo I whaftai fo I mo I lato uma o e FIAFIA ma futa mai whaalongolongo mai ia taluai ona o tatou taimi ia e mo le to I lo whaanga mo o tau uma lava fia lava sikileo pe lo e ma futa mai ei foi me se lava I lato o le fia ngai pia mga singa soltino tapua inga tamama tina I lawa Maota lo whaatul maftanga mo o tau lau sunga lo soali I le sunga ia tu le e pawhai ai malfaletua ia maunga mu fionga le alo sina ia futialo malfaletua ia Ana Rosa fa musu faleono ia le sunga fo ia
pupu mai ma le faletua ia taulupe a whamasanga tafinga ma le faletua ia ola i tai sauvao lofa tele atu mo o tau malava mes fo ina tau sale ia soi tamali tau whao ai ono fua mata ai sua lofa tele atu mo o lua ia ne fo ia vanoa i mole atu ai fo i whamanianga i whainga malanga la wa fionga te pau whasina vai aso mo mua ia ngā leile atua ma ia a pui fo i ma la ve ina fo ia de lato ile ea ia le fola wala fo i la wa fionga ia taito luaina ma awanga leile atua pui fo i tono le tatou ATUNU'U wale koe welcome nisi kako wakungu au le lopo le tūlanga ia ile alofa ma au fama fanfana le ali mo oe to moli mai fo ilo so i fua pe ato fo i mai e tatou feilo ile alofa ma le anga le yo le atua to moli at fo i fa taili mo tunga afa fa le anga tai fo i tali mana o tu sai fo i mal tamu faingo tu si pe ona tamu fai el POLOKALAME ia antau lia lava o le au ngā lava o POLOKALAME o Maota o VIVIIGA o le atua ia fa tele ina pe le VIVIIGA o le atua tau i tatou lo ngutu le pa ia ma le siri ese o le ana le malosi umalava le tatou te ola ma soifua ai nei mo nei taimi Samoa a fai fo i wai senga ngana le afionga te pau whaasina ma lo nei tangata ua sala i lau whaafonga mai o le tau tamali ia se upu i lau whaafonga mai sala ia i wala i pe o la le muanga ngana ma te wha moe tele i lau tō wha le atua ma ngalo aile au nanga nei i manuia fo i ngā luenga whianga i ai mo nei vai aso le whiala o anga luenga o la whianga i ai whaiva matiu te le malo le ATUNU'U tapua i ngā mātua i lau ma Maota nai whanau ia o onga taito o luaina ma le anga le leo le atua tatou toi whailoa i le vai aso pe apu le alofa le atua e momoli i ailo so i fua maso mātua wola tatou motu ngā awha i le vai aso o le whaalinga i lima ma le whaalinga i wha, ma le whaalinga i lima ia mana ia fo i pia i whaitau i ai ina ia luatu tatou motu ngā awha ia wo whaingofia na malama i ai ia e moli nei taimi wha so i fua ia Samoa lo ATUNU'U PELE